Ntsatitiya direct, shelez. Shelez, mi ngami direct, hein. Ntsatitiya. Nzana watukufu, assalamu alaikum. Habari namna pveka utsi mwambiani, ngasi en direct harumwa mdji wa Paris, harumwa conférence de presse, pveka ngamdjo huona habari namna pveka ngamonao, janibu zindji, pveka waripara pvanu leo, wandru wadailiyao e Komori ikane demokrasi, no mdjitamko wa nafasi, ngamdjo waona, mdjo ishiya windji wa maelezo, e madzina yahe wandru ikao ndo waripara pvanu leo, ntsina uzamba, mimi, ngamdjo ishiya e namna pveka wo nde ma conférenciers wadjo kauri nanuliya pvanu leo, na mwangalia, ndzini mpaka ndapva inu, ngadjundra harumwa mdji wa Paris, ngamdjo dunga e conférence de presse inu, hata heno wakati pveka ndo djuka za kifu. Voilà. Mwangalie tsengo pveka ndo warenga funvu, makati danu wayo. Na hata wandru weka wandru waripara pvanu leo wadjoka urenga omrongoo, ndo sheleza ukaya, mengoni mwa ezadjiri harumwa entsi ya Komori usiku wa leo, mzidungu ha windji harumwa ze réseaux sociaux, ngamfikiri ukaya izo tsi ndrongoo kazina uvunkurulwa harumwa ye mkontsi wa leo, apvo nge ngamdjo nika wataalamu omrongoo. Marahaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu wa masiwa, wazalendo wa Komori, wananyasi watrangazadji ya habari, ngamtekelezo hosoni mwanyu ze ntrosa za salama na amani zimwendeleeni. Rikusudia usiku wa leo unu rionane nasi nanyi, ni watrangazadji wahe ze habari kauli zipvirao harumwa entsi yahatru, e Komori yahatru, hasibabu ya ukaya hasontsi pia ngarionao, ngarishiyao, ngarienshio e hawa ndziro ikao ngevumao harumwa entsi, hawa ya marisizo, hawa ya urwahitswa, hawa ya malapvizo, hawa ya ushangaza wandru, hawa ikao mndru, wandru kwatsustehi. Ba unafasi ya itsoka yontsi harumwa entsi, nasi randzi ye mwezi 1990, rihantsi harumwa entsi yahatru hambwana hindru rishiparao demokrasi. Demokrasi inu idja baada maha ya uwaza ya dictature yakauvuma harumwa entsi yahatru. Dictature yakaushangiriwa ne makatili ya mawadjara, ma mercenaires, kao shetswa daho shahao ika Bob Denard. Entsi ika harumwa hawa ndziro kabisa. Wandru wakahulwawa, wandru wakaufungwa, wasaya ke mapvinda kadjaka honeha. Ngapvo wakaurwa barini, ngapvo wakaudzihwa harumwa e camp militaire ya Itsundzu. Reka ufikiri ukaya ukale uwo ri ubaya. Karifanya conférence nationale, rikubaliana ukaya apvasa inu ngaripvwao ngao za undjia harumwa demokrasi. Randzi yapvo hata idja ihundre, haini mabadilisho yakaupvira pvo ntsi dju ya kisirikali, yakaurumishiha ha taratibu za kidemokrasi. Ze taratibu izo, nde zaruhusu e raisi wahe jamhuri ulio leo, Azali Assoumani, colonel, yawaswili harumwa yezi mwaha djina. Yapvo rika ufikiri uka wadjau haelewa, kakapvatsi ndzia ya mwanadamu ukurubia ye yezi ya Komori, eka kadjastehi ze taratibu za kidemokrasi. Na hweshelezi za ukaya, e Europe yarizingiza inu, si zindji kasitsina gashi, kasitsina gazi, kasitsina dhahabu. Izo zidji développer namna ukaya sontsi pia ngaridjirao barini, ili ridje hunu ridje ritsahe maesha. Na utajiri walo nuwo, utajiri kao kwana uparo hisa. Aka ngwaona hindru wambwao démocratie. E démocratie inu, yatsongeza Europe inu yadjidéveloppé. Indi yatsongeza entsi inu ilo na stabilité. Indi yatsongeza wandru wanu wadjuwao wahundru tartibu wapvitsana, sirikali indjia, sirikali iroha, pvatsina ka pvatsiha damu. Sisi ngasina pia. Hau ngarambao uka ngasina pia. Sha ezibwata, emivurano, zehila, emishkil, ketsukirulawa. Apvo nge, ezidjiriyo harumwa entsi yahatru, e Komoro. Ya ukaya ezi raihantsi, kari kane ngoni mwando wa ihantsi, nondo dahoni hunu. Rifanya hindru wambwao Front Républicain. Ripara omkontsi wahe yezi ya Azali. Ritowa mtsango utso mshashi. Haka rika ufikiri mwananyasi oyi haelewa. Mwananyasi oyi hahundru bahati harumu kado mbili yentsi. Harumu harenge hagiri na nvu. Harudi harumu hapviri ha ndzia za kitartibu za kidemokrasi. Leo, pvaka balbal, kazidjaka nyangu homredjeza harumwa yezi ya Komoro. Pvamwe nde hata pvafanyishiha mshindo wa raru, waka ufanyishiha harumwa she isiwa sha Komoro sha Ndzuwani. No, karidja kubali, wakana ezi wabaki ha nvu, wabaki hagiri, sha washindiha, wapvulilia, itsongeza leo, Azali nge raisi wahe Jamhuri ya Komoro. Yapvo ridjo hamba ukaya, yastehi ze tartibu za komwaswilisha harumwa yezi. E sirikali ya handani yahe, yandisa ndo. E sirikali ya pvili, idja, ngetriao le poids. Haizo, wandru wafungwao, wandru waulawao, wandru waadhibishiwao ne sirikali inu, na ngayambishihao ukaya, e dhwamana waheze ndrongoo zinu, e waziri waheze habari za ndani, hakaelewa mwaka ngutrendeo ze ndrongoo zinu. Basi eka zinu kweli, wende dhwamana, apvo ngeze narengwa sanction, narengwa zifungo, rizione, rizidjuwe, rizienshi. Nizadjiri, ya ukaya député Tosha, haulwawa hata hatolwe nkangaya. Ezadjiri harumwa Itsandradju, wanawashe, waulwawa hata ze djaraha ngizo harumwa ze Facebook wa mahala pia ngwazionao. Ezadjiri Mde, wana wazingarwa, wanda wakahulwawa harumwa e camp militaire ya Mde, kawo ze djaraha riziono sontsi pia harumwa ze Facebook ne mabuku ya ki internet. Ezadjiri, ya ukaya opposition, ingeziliwao itsidjitekeleze, yaonese maoni yahao. Wakati ukao ritsunguwa rifanya hindru yambwao mkontsi wa twaifa, akao rikahamba kaye hawa, ngiyo ye amani ya uruhusu mkontsi ya amani ufanyishihe. Ridja rido tunda, rihundru kaye hawa ngiyo ndziro, omkontsi unu ngwandzo ufanywa mkontsi wa nvu, urumilwa, ha tartibu zindrwadjina, itso ndeze tartibu owenyi hufikiria omkontsi unu, ani ndo mouvement wazalanihe mwezi 11 ya août, mwaha 2015, waka ufikiria mkontsi udje upange eleo ne maudu yahe Komori, mkontsi udje udja utwaliye emaha 40 yahe istiklali ya Komori, mkontsi udja utafiti enamna ya nkiba yahatru yaswarifilwa, yatsongeza entsi ya faiti, mkontsi wa udja itwaliye mana hindri ni ze ntsi rarenga istiklali, pvadzima nao, na ora watrende ya wawaswili hwakandza wende, ehatru itsuhenda sha dingo, endo mdufari, izo zontsi pia zika masuala sio udja rikentsi, ri pvadzima, ritwaliye, karika Afrika ehawa ika ndjema. Sha ngarirambuwao ukaya, inu kusudi ya umenye hawa. Inu kusudi, nde wandru wamenyao ehawa, esirikali wa kusudi wamenye hawa, wairende ndziro, haka ngwaona fikira za dingoni, wandzo wazirumiliye entsi hatru. Ine mana ikao ngariwatahadharishao, na uwambia kana mfahamu, be demokrasi inu tsi ya mndru mdzima, inu yahatru sontsi pia. Randzi maha 42 ya istiklali, karitsina hindru rashihundra, harumwa eKomori yahatru katsi nde demokrasi inu. Inu ngariyandzao ha maudi na mbari, ka ngarandzo rienshi ha usalama, si tsi zinyama, karina utowa mkabari dovurwa, wala karina hwenda usoni ha uremwa mbuda, Wala kapvatsi mndru djo rishangaza, ili riwafiki zo ritsohandza. Wakomori wa Balin, wakaya pvo walauza, wadjitso, ma mercenaires wakafikiri ukana pvuko na uroha, waroha. Na zezi zapvira, ngapvo zakafikiri ka ngazo baki ha gozi shavu, ha marisizo, no zilawa, Wakomori wazishindi, ziroha zeni zazo. Apvo ngo inu, eka ngwandzo warenge mfano mwi, wandzo warimenye ntsi, waritriye harumwa mbalbala, bahi ngedjo uroha ya sirikali. Ngedjo uroha, ngiyo na muhula wa maha 5, e maha 5 yepvira ngedjo enda zayo. Eka istehi, e maendeleo ya kisharia, ya kidemokrasi. Eka kedja stehi, ngedjo henda kabla yapvo. Aka karina ukubali, entsi yahatru idje itrwe harumwa baya, harumwa mashaka, iredjezwa dingoni, niyo ngiyo na hamu na huba ya hwenda usoni. E madepite, usiku wa leo unu warengwa, wadjiliwa, wenda wafungwa, waadhibishiwa bure, na waka harumwa daho, daho ikao hambwao domicile privé, waka waka harumwa e bureau yahe parti Juwa. Yo tsi, sho tsi shiwandza sho pvondze, sha ilo daho lahawo. Wandru wa polisi indjia, yende ivundzu, irenge wandru, mawakala wa daula, wende wafungwa. Wazifanya Ndzuwani, wazifanya mahala windji, harumwa entsi, wazifanya Mwali, nde wadja wazifanya Ngazidja. Ngaramba uka ngandzo zikaze kifu. Nasi ngarandzo zifunge zo kaze pvenyufu. Iyo nde djo tsongeza e hawa iredjei, ike ya amani, ike ya usalama. Nde kaya, e waziri dhwamana heze ndrongoo zinu, pvanu harumwa saa ya 24, e hondra na ukaya, hatolwa harumwa ze dhwamana zahe. Wo ndo wakati wadjo undriya hawa ya mkontsi, ya mahadisi yahatru ne sirikali. Nasi ngarambiao mouvement wahe 11, ikao ndo wadja ne fikira yaho mkontsi wa kitwaifa. Kaya na uzilwa, hakwe hawa kaitsa usalama, ketsuruhusu mahadisi ya amani, ya usalama, ya mwelewano, ya mwafikiano, haka e marisizo, neze mbuliyo ziliyo, zinu kazaka udja zitre amani, sha zinu zika udja zitre nkodo, harumwa entsi. Apvo nge, kwezi watukufu wa Komori, sisi ngarambao, ngariredjeiyo, uka karina ukubali, thumma karitsukubali, nasi ngaridjo uhima, ngaridjo uzamba omahala yontsi pia. Nana zentsi nyidjeni, zandzo zidjitayarishe, zidje zitre mhono, harumwa ndrongoo za haramu, ngaramba usiziye zitsidje. Nane ze assises, kazina udjo ufanyishiha harumwa e hawa iliyo inu, haka hawa kaitsa usalama. Nge apvo, yo nde zo nakandza nambe, ha ubuwe mahadisi yanu, na mwanama wa saya ngudjo renga yaonese maoni yahahe, baada yapvo ngapvadjoka masuala yahe ma journaliste, esa iyo ngaridjo hwenda na udjibu e masuala yahanyu. Mwanama Adnan, tafadhali. Assalamu alaikum. Kwezi watukufu wa masiwa, rihundrana pvanu leo, hama ndehele e mwanama Kamal Abdallah zitekeleza, ili riremedji, rishemeze. Rimshemeze ba ze ndrongoo ngizo ndziro, thumma ngizo ndziro. Ye hawa ilo masiwani, ngamfikiri uka wendji waho mashababi kwatsina beshelea uka ndo pvwa mada zinu ziparo waziwono. Sha ladhima waisheleao ndasi wahuwao, uka harumwa wendji wanu, sisi ngasina kadira maha 30 ya mbwana ya utsuwanile demokrasi. Sha kabla nidjenda usoni, tsihandza, tsandza nirande hommage. Yapvo tsidjumea harumwa le tengo ritowe fatiha pvanu, ha ubeshelea la wananyasi ikao rifanye mbwana yinu ya 30 ans. Mongoni mwawo, Hadji Hassan Ali. Sa inu, c'est la Lettre des Comores, nde journal yaka uipublie, wakati raka uwana ne ma mercenaires, wakati ye démocratie yatsukaya, kontsi dju, wandru waka udo pulwe zitswa, hafariki. Ngiyo na mwezi pvanu, ancien ministre, Hadji Hassan Ali, journaliste, ikao, il a porté à bout de bras. Sa zinu, unu stishihada, inu hambwa Lettre des Comores, inde journal yaka ngamonao hata pvanu, ngamonao, ha publié ye création ya ACDH, yo nde le shamba la mwando la uwaniliya ze haki za ubinadamu. Ikao, e ACDH iyo signataire yahe e déclaration, ilo ndiyo pvanu. Donc, harumwa ze associations zilo pvanu, za société civile, ngapvo SOS Démocratie, ngapvo ACDH, Association Comorienne des Droits de l'Homme, ngapvo Collectif pour la Défense de la Démocratie aux Comores, ngapvo le Comité de soutien au journaliste Abdallah Agwa. Izo nde ze mouvement zadjitamuka wasinye e déclaration pvanu, udjoka upara wandru wontsi pia. Sha ntsoka handza nesheleze mbapvi izo. Hauka e journal yinu, Hadji Hassan Ali, haka ure ushemeza wakati wananyasi watoto wadjulihani yao, wakati wo on les a appelés les desperados. Wo bwana wali ngayi. Warengwa, wakawanile Komori, warengwa, wende wakulwe zitswa, tso duka waulwawa, sha watondolwa hama zinyama. Donc, ntsukandza riwarende hommage, ne mwananyasi Said Adam, Ikoni ikao, ngudjo warehemu wontsi pia, uwe hake maiti keda paro uparihania. Mala ya polisi. Ngizo wadjibu ritekeleze ze ndrongoo izo haka zidjiriwo pvanu apvaha ngazireshelezi zao za wakati wo. Ndrongoo ndziro, thumma ndrongoo ndziro. Uka leo, en 2018, wandru wadungo urengwa ha vagabond, udo wakati waho mkolo, wandru wadungo urengwa ha vagabond, wandru wende wafanyiswa hazi ya bure, des travaux forcés. Ngwarirejezao wakati wahe le vagabond ne la tête. Wazee wahatru wadorengwa, yo, c'est incroyable. Kasi, yo recul kuu, ngarenda hule. Tsu ladhimu Mkomori yakentsi yadaze yapvatse mihono, haukaya notre silence serait synonyme de complicité ne zidjiriyo. Ladhima rizambe, ladhima rizambe, nasi karina uleme wa uzamba, hauka yinu mbwana raifanya. Wandzo wakati wo. Wakati wo rikauwana ne apartheid yaka Afrique du Sud. Na sisi rikaumenasewa. Kanga djo ulwa sha kada paru redjei dingoni. Na izo zika kweli, hauka représentant wa ANC yaka pvanu, hambwa du 6 septembre, haulwawa ni ma mercenaires, ikauwala wa Komori. Na wo ma mercenaires waka uripara no rimenasi no kada paru redjei dingoni. Haizo ntsukandza nirende hommage, riatteste uka Hadji Hassan Ali, c'est un véritable patriote. Ikao haure, ne mwananyasi Said Djambaye. Ikao haka ngudjo mrehemu pvahe. Hauka haka rwawa e ATC, e ATC yo irenge mvume zindji. Donc, il faut riwarende hommage, hauka wo watrende, harumwa eze mbwana zinu. No wahafa, bwana Ali Walid, Ali Ngaya, na Said Adam ko Ikoni, wa ma patriotes, ngari attesté uka ma patriotes, waza sibuzi. No wendji wasaya, ikao karina tso shinda riwavumbuwe pvanu, sha ritsukandza rieleze izo ka zinu tsi za leo, no wandru rilo pvanu, si wendji riwane mbwana iyo, karina ulemewa, eka mndru ngwari hana muhaka mahadjana, ngadjo wana, ngadjo wana, ngadjo wana. Haizo, ntsukandza ntekeleze le fumbu ilo, na utsaha harumwa le tengo djeri tso wapva fatiha wao, wahafa, eka ritimizi pvanu, ili rieleze emabeya yadjao, ukaya, wanashe watru, uka zo riwonao pvanu apvaha, zinu zikaya. Sha riwana hata ritwo ema mercenaires. Ye démocratie triomphe depuis 90. Djeheli mwana makamali yazeleza pvanu. No fumbu kuu rahundra leo, harumwa ye Komori. Ukaya, mndru ashinde yarongowe haya pasi, pvatsina utrilwa hilani. Zezi zakapvo pia, wandru wakaudorongowa, kapvana emishindano ikaukaya, sha wandru wakautso ustehi mbapvi. Sha leo, uka leo, kapvatsi mndru ulo na ruhusa urongowa, uka ngandzo rihime ritrose ze assises, eze assises inu hindri. Inde swala, inde tsumu, zo rasisiwa, amrishiwa rizifanye. Eshinu hindri. Inu nde beramu ya Komori. Inde hymne national, ikao nge ilazimisha, uri ifadhisha, uri hime ritwasa. Eshinu hindri. Zasi zinu accord politique. Unu, yanu mahadisi. Ne mahadisi yawo mndru kana udjo lazimishiwa ka fardhu uke yapvo. Katsuziwona maswilaha. Uka leo, owandru wamba uka tswandza rike harumwa, ngari waulwa wao, non. Tsi ndrongo ndziro. Katsha zinu zila wahale. Non. Wanu ngwa harumwa dunia indrwadjina, wandzo waredjeze au siècle dernier, hauka c'est le siècle dernier. Karinywa udjwa watwe, ritowe ze amri zahao, na wo randzi kwatsu stehi sharia sha wahantsi. Hauka zo wafanya uzo zontsi pia, kazitsina mbapvi ndzima, kapvatsi fondement juridique yahazo. Ye démocratie ya Komori, ngiyo garantie par la constitution, les libertés publiques. Na wafute ze libertés, na warenge ze mesures d'exception. Auquel cas, ngaridjo yelewa uka ze libertés zi suspendewa. Sha ula uka wadje wa déclarer djau, pvatsina raison, uka kapvatsi ruhusa ya mndru urongowa, kapvatsi ruhusa ya mndru, apvo ma ngwadjo riziya hata mndru atsidji uhadisi lene mndru mshe hahe hondani hahe. Hauka pvanu, c'est dans l'espace public, ndiho ba autorité wadjo uziya wandru. Wandru wake obligé wafanye demande, nge wandru wafanye mabundjilio. Sha ni mabundjilio yafanyiwa hawo mondani. Dans l'espace privé, dans des domaines privés. Yo kaitsina ruhusa, kaitsina besoin kutsaha ruhusa ho sirikalini. Pvanu wanu wadjuha muo. Unu ubatwalifu ndo ulo pvanu. Ze ndrongo mfanyao, kazidjadunga sharia hata, kazidjandzihwa mba mahala. Wala ze assises izo, kazitsi harumwa constitution. Ce n'est pas une institution de l'Union. Yo tsi nde assemblée. Yo tsi nde cour constitutionnelle. Yo tsi nde, zo nde ze institutions zahe ntsi. Ikao ngabidiwo résister. Sha hari mahadisi. Non. Kazina ukiri. Wala karina ukubali ze ndrongo izo. Hauka ngadjuwa zilo dingoni. Pvanu zo wandzo zifanyiwe pvanu. Ngwamwandzo mbadilishe sharia. Na kadjahara yo fursa ya raisi. Sha ngapvo ndzia za sharia za upvira. Sha zo rimwambiao raisi. Nge mana watsuwambiwa Komori djana wakati waka uvoti hindri. Kani mweni voti ngamdjo badilishe sharia hindri. Hauka iyo zile ze règles zahe démocratie. Emana watsuwambiwa wananyasi wa Ndzuwani, raka urenda harumwa mshindo wa raru ula, harumwa voti za mshindo mdzima, zahenda hata mishindo miraru. Emana watsuka uwambia ka pvanu mweni voti, sababu ngamdjo badilishe sharia. Hauka wakati uwo, eka huwambia, wandru wahuvoti, apvo udjo kana haki ya ubadilishe sharia. Sha madhali kudjambia mba mndru hudzihi ndrongo hama ndizo, apvo e question yahe légitimité ngiyo posée d'emblée. Kazitsi haki. Wala, ngandzo utsanganye wastaarabu waho wa majuristes, wadje wareleze, mbapvi iyo, namna djo ka upvira, kwa karme ze règles za démocratie nde heli iyo. Na mnivoti, ba mi ngamdjo fanya ndrongo fulani. Sha uka udzishiwa, Komori kamdjo enda nabadilishe sharia, mdjo, apvo kapvatsi mba haki hata apvo, na apvo e légitimité yaho kayitsi, hata, hata. Fadhali ka apvaha, wadja warwariya ye sharia utsongo henda, utsongo fanya, wadjimilikisha ye daula. C'est la souveraineté nationale. Ndo wayi confisquer pvanu. Tsi ndrongo ndziro. Yapvo kapvatsi wanadamu, apvo kapvatsi ntsi. Allah, Allah, narangalilwa. Ba ze ndrongo ngizo ndziro. Haizo, owandru waunga mhono harumwa ze ndrongo zinu, na waone dhwamana yahawo hauka ngiyo ndziro. Kwana udjuwa uhamba maulu ka kwadjadjuwa. Kwana udjuwa uhamba maulu ka kwadjadjuwa. Wadjuwa ndo ndo sha warendao. Zinu tsi ndrongo zadunga sharia hata hata. Haizo, rifanya ridje pvanu, ridje rishemeze, ba wananyasi, ngwaulwa wao, ngwaadhiriwao, ngwatabishiwao, yaani kapvatsi mndru ulo harumwa hawa ya amani pvontsi dju, Leo, mndru ngutsorengwa, apvo ngaridjuwao, uka eni mndru djwenda iho, ngudjorengwa, yafanyiwa, sha ngariwashelezao wananyasi wanu. Kapvwaka dje, ezi ndziro, pvo ntsi dju pvala no zilawa zende zazo. Pvwaka dje ezi ndziro, thumma ndziro, hauka ngarimwambiyaoni, aux années 80, wake ma mercenaires waka, apvo na waka udja hunu werishangaza, kwa ngwadjo riuwa, no kadja paro redjei dingoni. Rikabile mbwana iyo. Na izo kazidjaka za mtezo, hauka hunu, wake représentant wahe ANC hwambwa du 6 septembre. Haulawa, no haulawa ni ma mercenaires waka Komori. Na wo uda wo waka udo rishangaza, no kapvatsi mndru yaredjei dingoni. Hayizo, ze hanzima zahatru ngizo clair upande uwo, karina, on lâchera rien. La démocratie ou rien. Hauka kapvatsina démocratie, apvo kapvatsina ntsi, kapvatsi daula, kapvatsi mbadungo. Hayizo, lazima rieshelezane, ndasi no wananyasi, walo ne hifadhwi yahe ntsi, ba, ngizo ndziro ngasi harumwa ushangavu, ngari zidjiriyo, pvo ntsi dju. Uka leo, le jeshi ngalipvehwao, lende lifanyao, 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 tsi ndrongoo za ladhimu. Sha ngadjo ke dhwamana iyo yungiwa na mapolitiki, madhwamana wa daula, wao ndo waamrisha wafanye ze ndrongoo hama ndizo. Sha ngarandzo riwambiye ukaya. Allah, Allah. Emnantsi hatru ola mtiti kabisa. Ye risasi idjo uremwa bangwa kuni, e udjo ka ushemeza ngudjo ka shindini. Le jeshi la Komori, lo lahe Komori, lo kalitsina régime mahususi lahayo katsi nde Komori. Mtsidiwaze, uka wanu walo leo, wantsi ndo waka djana, il y a à peine même pas 2 ans, wandru wadjina ndo wakaya. Wanu walio kwana uka wandru wadjina ngwadjo hudja, reka wandza, reka kwadjandza, ngwadjo ulawa wandru wadjina wadje. Hayizo. Emadhwamana wahe le jeshi ngamzidjuwa ndo nono, sha ladhima ridjo na izo. Ukaya. Edamu yo ndzima. No, zo na mfano ngamziwonao, harumwa emashuhuli rifanyao, ye madjilisi. Ngamwonao ze horo zitolwao, harumwa ze famille, ro upande wahe mdrume, ro upande wahe mdrumshe. Basi yeni famille ya, horo ya famille ya tola, ngamtsongo wona ka, harumwa famille ndzima, ngapvo wala Mbadjini, ngapvo wala Hamahame, ngapvo wala Mitsamihuli, ngapvo wala Itsandra, ngapvo wala Ndzuwani, ngapvo wala Maore, na Mwali. Ze famille zahatru zitsotsanganyihe heli iyo ye damu yo ndzima. Donc, ritsiliwaze mbapvi iyo, ba, yo nde lulu rilo nayo, ndo uka si wa pvadzima. Eni mndru ngena wananya mahala piya. Ritsikubali mteresiwa harumwa le suala linu, wananyasi, madhwamana wahe le jeshi. Ngaridjuwa wo twaniya wahanyu, sha namuone ka zinu ndrongoo ndziro, zinu tsi ndrongoo zoshinda zidumu, hau zimkinisha. Uka dunia kwana udjo paro zikubali, zo ngamzidjuwao. Ngamwonao zidjiriyo. Ha? Jean-Pierre Bemba, hadjihundru au Tribunal Pénal International, ha? Laurent Gbagbo, Charles Taylor, ainsi de suite. E liste ngiyo nde kabisa. Hayizo, wananyasi ikao tsina uwavumbuwe madzina, sha wafanyao marisiza na mashangaza, qui appellent au meurtre et incitent à la violence, ngwadjuwa uka ce sont des délits ikao zilo na taabu zindji, hauka ezapvira, zapvira Rwanda, nde heli iyo, Radio Mille Collines, kayidjaka ndrongoo zindji sha wandru waka wa inciter à la haine et appel au meurtre. Donc, namtafadhali, mkahamba yali, ndziya hama ndiyo, ba iyo ndziya ilo ndziro, idjo riwaswilisha, nguna rikwenesha, harumwa ndrongoo ndziro. Hayizo, ntsokandza nisheleze mbapvi iyo, niziye apvo, ngapvo e texte idjoka pvanu ya finale, idjo kusomwa pvanu, sha ambuliwe mwanama Abderrahmani yatekeleze pvahe, ngedje renge emasu. SOS Démocratie. SOS Démocratie. Ewa, apvo mutekelezo le dzina la SOS Démocratie, shama sha dafu, demokrasi na za kibinadamu Komori. Ngamtekelezo wajau, mana mwananyasi Salimu Alawi, ikao ndo dhwamana wahe Association Comorienne des Droits de l'Homme. Akawaya arenga fuvu be anika furswa uka nitekeleze tsena zihamu za associations za droits de l'homme. Pvadzai i collectif ya défense ya démocratie Komori, ngiyo bien représenté pvanu ni Adinani na ikomba lya Adinani Yusuf, azamba pvanu na Kamal Abdallah, wajau ri kari madzari sherehi Hadji Hassan Ali sha mwanamshe watru tsena Minati Hassan Ali, baye se kasi nasi be, nge pvanu. Voilà, nge pvanu, ngu partager zi positions zinu. Ani hatwari namna iliyo harimwa intsi yatru apvasa, c'est que i haki za ubinadamu tsena za ifululiyo. Na pvanu iyo ikao taajabu, kwa wakati mana rina expérience ya wakati wa, mathalani, yezi ya Djohar, uka pvuka mionano conférence nationale, pvufanyishiwa conférence nationale, wandru washanje wabuze sharia, zidja ma référendum, ndrongoo zo pia zihidjiri harimwa hawa ya shinafasi wakati wa Djohar. Yaani, kapvaka mndru ikao amba waka kinyume na yezi, aka abalidziwa uka asiji exprimer. Epvanda ramba ukaya assises, na inu assises zilawa harimwa société civile, mouvement ya 11 août. Na inu djo, inu mouvement yalawa na mashababi, izo zahidjiri La Réunion, ikao waka hudafu dja zirengwa na mapolitiki. Sha pvasa djaruono nayo karta dharisha. Wananyasi raka pvwadzima rontsi unu harimwa mouvement ya 11 août ukaya na tahadhari zi manipulation. Sha pvanu problème c'est que i dépasse manipulation, idja ufisadi ndo ulio. Yaani, zika zandisa huambwa na u vice-président Mustadrani, ukaya i sirikali ya Komori ngaridjo u imposer, yaani rifanye hahu, huforcer wandru ze fikira zatru ritsahao na ma opposants, au haina mndru ikao katsudunga zifikira ze sirikali, atsaende kinyume na zifikira ze sirikali, na mrenge punda, bâton. Muwareme hata pvanu ndiyo nuwaishire. Wo vice-président wa Shikomori, zo randzi indépendance ya Komori karidja paro ishiya, yaani katsamba uka randzi, même avant ya wakati wa Said Mohamed Cheikh hata uhundra pvanu, kapvadja paro lawa dhwamana wa politique amba ukaya na mrenge wandru muwareme punda hata mahala ndiyo nuwaishire. Donc, o ministre, secrétaire d'État wahe sport, hazamba publiquement ukaya pvanu ka avant ya ministre de l'Intérieur, kapvatsi wandru ikao ngwadjo djuwa, hususwani wanu wananyasi wa Ndzuwani, wafanya bundjilio lahu utayarishiza ze fikira zao wadjo zi exprimer harimwa i assises. Idja i ministre de l'Intérieur Ntsuwani Kiki, hazamba ukaya, harimwa i conférence ya le 29 janvier, uka tout au cours, yaani wakati zihazi zendeleao ze assises, kapvwasi watso wa Komori wadjo djuwa wafanye bundjilio tsoka ulontsi. Ni de, lazima zamba harimwa i déclaration ukaya ze liberté za expression, na liberté za uonana, na liberté za ushainshi, yaani ya majournaliste, zi bloqué wo wakati unu. Na yapvo o secrétaire d'État ende hule tsena, madzao wahe sport toujours, wafi, amba ukaya pvanu daba la Shimoroni na daba la Shimtsamdu, wo wendza ankili reta na wandru wasoma wahe masafarini. Zo kauli kauka, kazidja paro ishiya, be pvanu, karitsamba rizikauli pvanu, on est passé aux actes, mana leo, wananyasi madza wazamba, zo nde zari frappé, madza rikari tahadharisha monano nu, sha ridja ripare habari leo ukaya wananyasi ma élus, après uka mwananyasi Tosha, akaremwa hata ahodziwa le dzitso, hulawa harimwa Misiri. Pvanu karakodjo ukamba magendarme na mamilitaire wodjo ngia o enceinte yahe msihiri wa irema wandru. Halafu, hamdjo zamba tsena zo rizi dénoncer kaya Kiki, ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoudou, harimwa e fonction zahe, handjia harimwa li baraza la madéputé, yaani Assemblée nationale, à l'enceinte, apara mwananyasi journaliste. Yapvo, amreme kode. Yo ndrongoo ikao rasa ta duniani, wewe, en tout cas, c'est rare uka ministre harimwa ze fonction zahe hareme mndru. Pvanu ministre ngu chargé, mana nga rishiya leo uka Kiki dadunga magendarme uka waende harimwa i siège parti Juwa, waende Madagoni hunu ha Baruani, waende harimwa e foyer, hunu, wende ya wanashe wa Moroni, wabiye wandru wapvo. Yaani yapvo ngu, yaani cause ordre sha yepva tsena ngubiho wandru tsena. Donc yo ndrongoo ikao amba zizidi mpaka. Après ngaridjo kaya mwananyasi Agwa, ikao bon comité de soutien ingiyo pvanu Abdallah Agwa. Ika, samahani, matériel yahe irengwa ya radio. E sirikali ya Komori ika ishtaki ukaya afanya diffamation, c'est-à-dire adeya e sirikali. E hukuma ipviri, o juge, yo c'est une première, o juge akana courage amba ukaya non, ze ndrongoo Agwa Abdallah Agwa zamba zini kadjara ya sharia sha Komori. Yapvo, sirikali ya Komori namumredjeze matériel yahe. Non seulement kwadjamredjeze matériel yahe, c'est-à-dire, e sirikali ya Komori taka ustahi mahakama, la décision mahakama ukaka ya kinyume na zindrongoo wafanyao kwadjestahi, ye pvanu Abdallah Agwa, yaani nge harimwa période ya menace, yaani ngwandzo ulawa, directement menace de mort. Ataka obligé pvanu atrawe, andazame mahala. Donc, pvapvo ezi ngarono uka wakati unu ngo mdziro. Donc, baada hele bundjilio linu karilifanya haraka haraka wakati raishiya uka zindrongoo yaani ngizo ndziro na apvo ndja waina tuwa ze détails zo zaidjiri madza, zambwa pvanu kaya zo zaidjiri wadjau Itsandra, hususwani harimwa i commune ya Djumwashongo, ukao mamilitaire na magendarme wende tsena watire yuho, tanga pvo wandru ikao ngo ma blessés. Donc, pvanu baanda le bundjilio linu ikao objectif ya handani nde hu alerter communauté internationale na wananyasi walio pvontsi dju na wananyasi walio pvondze. Yapvo ngaridjo renga initiative pvanu. Bon, baanda ye ma premiers signataires wa signé, ngapvo wananyasi wendji walio tayari ya usigné li katiba linu. Hususwani mouvement des jeunes swalihistes, madza ngapvo wananyasi tsena, Ouais, mais j'ai signé, oui, oui. J'ai signé, il fallait que je figure sur cette liste, mais vous m'aviez ignoré. Yapvo ngaridjo rajouter pia ma signataires. Non, mais il fallait dire que je fais partie des signataires de la liste. Yapvo ngaridjo rajouter ma signataires pia wabaki pvapvo pour compléter déclaration ini. Après, pvanu ani ngapvo initiative ridjo renga haraka, rende raone ze associations za droits de l'homme, hunu Farantsa, rende raone ze médias za shifarantsa, rende raone, yaani, en tout cas, ri alerte opinion internationale, hukaya, yaani, wakati wa Komori, yaani, wakati rilio nao hapvasa ningu wakati hususwani mdziro, yaani, pvanu karisongwa ndo udziro wa, yaani, yahe ze institutions zahatru, sha nde udziro wa démocratie. Pvanu, sisi rilio pvanu, be sisi ritekelezao ze ndrongoo zinu. Ngarizitekelezao ha nafasi, ngaridjo zamba, parce que pour l'instant ngasi pvondze. Yaani ngasi hunu Farantsa. Sha wananyasi wa Komori, wo utakao watsina te nafasi ni utekeleza zinu rizambao. Donc, yaani, on est obligé uka rirenge zidhwamana zahatru, même si on sait uka izo Adinana zamba, on sera menacé. D'ailleurs, ngaridjo menacé uka eka risiyo pvontsi dju ritambishiwe. Ngaridjo menacé wa hunu, ikao ngo pveho ma agents waho wandru hunu wa déstabilisation. Sha, namna pia, lazimu, pvapvo lazimu rifanye zinamna pia. Hata résistance inu yandise hunu, Ikao ri continuer e résistance yahatru inu nasi, ngatsu zamba karina uziya pvanu, ngaridjo enda rishayishi ze ndrongoo zinu pia mahala ridjo shinda rizifanye. Wandjo ziara ndziya. Yao, apvasa inu ngadjo redjeza le tengo mrongoo, ika ngwaona suala wandjo uzise par rapport eza hambwa, yesa ila ri développer. Ngadjo some déclaration mshizoni, sha mkinisha kwa mbanza par rapport à heze exposé zo ndraru, ngadjo udjibu, yesa iyo ridje rifanye conclusion na usoma e déclaration. Djo pvehwa mahala hontsi pia, notamment harumwa les instances internationales. تفضل. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ortega, tsikandza niuse masuala, mbese ngao mayili. Wekao suala handani. Ngeonesao he namna wekao ndo mwaonesa pvanu utukivu wahanyu, ama wala utukivu mwaonesao hula, raisi we daula no wandru watrenda zinu ngozinu ngwaendeleao, wafunye matso, au ngwa ignoronyi, au ngwano kamtsi wa déranger. Yani ibidi mfanye ndrongoo hindri ndi hata le djirani ulihe pvo dju. C'est-à-dire, mbese mwelezo nakandza nambe, ngamfanyao déclaration, sha ula ngwaendeleao zila wandzo wafanye. Eba fikira hindri ya pvili, ani, siomba plan B, ibidi mfanye hindri, ili mumstope, au mwone ya udjuka kweli, ngapvo wandru wataabihao. Emana hatso ignorer, ngwendeleao ne ze ndrongoo zahe. Wadjau tsikandza nonese ukaya, mwonesa pvanu uka ngamtahadharishao, labda ndo ukome sharia, no ze propositions zalawana, harumwa le katiba la mwando, la uhusu ye pré-assises, hau rambe ntsudjua hindri ye kalima. Zonesa ukaya mengoni mwa zidjoka utundwa nde tournante, la question qui fâche. Ngidjo komelwa. Ngamamba hindri na pvasa inu, parce que kapvatsi ndrabo, kapvatsi gori, sha ngizo clair et net. E tournante ngidjo komelwa harumwa ze assises. Deux questions. Kairi ridjibu dzima dzima. Kairi, kairi, kairi. Izo mimi nakandza nambe au niveau yahe e tournante. Ukaya ngaridjuao esha kauza e tournante. Ika inu izalihanyiha wakati kao entsi ika harumwa crise, ilawa harumwa séparatisme, na maesha madziro, harumwa maha 10 ya uwaza. E tournante inu nde yakahudja idje itrie amani harumwa entsi, ili entsi idjuwe itsanganyihe pvadzima, yendelee usoni. Istabilize entsi, nde tournante inu. Eza kandwa pvili, ndo ukaya wakati ye Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ikao haya yadja raisi, yadja yafanye constat ya ukaya sharia sha zalihaniha ne tournante, shikana udziro wa uruhusu e sirikali yendelee. Hafanya hindru ambao aménagement, ani hatowe entsi harumwa blocage, hafanya réforme za hwaleje e fonctionnement ya heze institutions. Donc, izo nazo rambe nukaya, iyo humkinishiha wandru wafanye hindru ambao aménagement. Wanu harumwa nyumba, ngapvo le daho kamili, sha ngapvo e mafuhu, ngapvo ambao accessoire, ngapvo e madirisha. Eka hudja harumwa le daho, hudja hudjuomowa le daho, tsi sawa neka hudja harumwa le daho, hudja ubadili dirisha, au hudja ubadili mwango, uno kaunu wa undjo bandani, ndrongoo zingamanyao, na ritowe pvanu, ritrie rideau, no ritowe mwango unu, au ribadili le fuo la humshana, au ribadili le fuo la ulala, rike pvanu, ani, pvanu ngolekezo, ngo aménager. Namna ukaya ze nafasi shinde zimkinishi. Iyo kapvatsi mndru no kinyume na no malizo. Sha ho udja mndru adja adjomowe, iyo ndi uko ngaronao ukaya iyo, yanzimio iyo, iyo kaitsi maswilaha wakati ya madaulu, mpaka inu, e tournante inu karidjadja niyo handza, wala karidjandza niyo ha ukaya rika udjiviwa, sha ridja niyo, kwa sababu kao, ika udja itrie amani harumwa entsi. Na kapvatsi ndrongoo muhimu harumwa ntsi yandzo ipvwe ngayo ya hwenda usoni, hama nde amani. Yapvo nukta ya saya, ndo ukaya ngapvo she isiwa sha Komori sha Mwali. Kao ngaridjuao uka wanadamu wo washashi. Harumwa zezi zapvira hata e tournante idje ike ntsi, kapvadja paro hundriha raisi, yalawa harumwa she isiwa sha Komori sha Mwali. Kedjaka uruhusu. Hakaya, she isiwa sha Ngazidja, na she isiwa sha Ndzuwani, ikao ndo waka wendji, harumwa mjimliso, waka wadjimilikisha ye yezi, ezisiwa ezo zo zili. E tournante inu, idja ifanya namna ukaya, she isiwa sha Mwali wadjau, ngashihonda nao ni furswa ya udjitekeleza. Yo nde namna wandru unda nation, yo nde namna ya ukaya wana wa Komori wadjisente impliqués harumwa e processus yahe développement yahe ntsi yahawo, yo nde namna ya ukaya wandru wazalise cohésion harumwa entsi. Apvo nge inu nge garantisseo e droit yahe minorité ya wananyasi walio harumwa she isiwa sha Mwali. Apvo nge ndrongoo hama nda zinu, ngamfikiri mwanama Adinani yakana haki. Inu nukutwa muhimu. Eka e raisi yakana azimio hama ndilo, ika ulazimu ike hazamba harumwa e kampanyi yahe, ukaya mndru dunia ika munivoti, ngamdjofanya réforme yahe constitution, notamment ngamdjotowa e tournante. Hadjoona, eka hadjovotewa, hau kadjavotewa, ani yo djohonesa ukaya Wakomori wakubali, hau kwadjakubali. Sha hatsatsaza, hazidzihwa mafuni, hata waswili harumwa yezi ni leo, hatowa harumwa le gora lahe. Yo tsi ndrongoo ikao ngazidjo humkinishiha. Ngamwandzo nesheleze tsena ukaya ngaridjuwao sontsi pia ukaya e parti ya e raisi, ikao yo para CRC, iyo en réalité, eka rifanya mjimliso, e pourcentage yahayo yontsi dju 13%. She mana e raisi yahundra bahati, leo yaruma we Komori, ndapvo ka ze parti, hama Juwa, zihimi zimshangiria, harumwa hawa ya Front Républicain. Pvatsina Juwa, non seulement kadjadjoka au deuxième tour, katsi nde ze voix zahe le Juwa, sha kadjadjopasa le troisième tour yahe emidji 11 ya Ndzuwani. Na harumwa e troisième tour iyo, e raisi wahe parti Juwa, Mheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hatriye ziungo zahe ne roho yahe rahani, no Azali ya pase harumwa e troisième tour ya Ndzuwani. Ndrongoo hama itso ndizo haram billahi, eka Azali yadjo iona. Edje parti CRC ilo na 13% harumwa entsi, idjo udjiruhusu idjimilikishe entsi. Iyo démocratie layi. Sha iyo ketsu rishangaza, hauka harumwa ze nukta za handani, e raisi wayi yarenga, handani hatsamba ze commission anti-répression yahe corruption. Hayitsambaza. Apvo yo clair, harumwa ze intentions zahe. E ya nkado ya pvili, hatsambaza association yahe droits de l'homme. E ya nkado ya raru, e Cour constitutionnelle leo, Cour constitutionnelle leo kayitsi halali. Haka wo mula wahayo upviri ngasina mwaha wa kamili. Hazulila matso, hazulila mashishiyo. Hafanya makasuzi djuwa, nguzidjuwo no, e Cour constitutionnelle kayitsi halali. Pvanu, rizambao pvanu, kaulazimu ke ma conseillers waonane, waheze ma députés, harumwa e Assemblée nationale. Kasudjo kufanyishiha, sababu ini, yo kayi wandzo zivalidewa ne Cour constitutionnelle. Ne Cour constitutionnelle kayitsi ne procès. Haka kayitsi halali ya uzifanya. Apvo nge, ngiyo clair ukaya e bwana woyi, yena maazimio ya ki hatwari, ya utriye ntsi harumwa zizingiri, na handza yatriye ntsi harumwa ubalbala. Apvo nge, ye tournante, kena udja uzilwa. Leo, wakati kasari ibuwa cycle ya pvili, ngeri kahandza ridje tournante, ika ulazimu ko mkontsi unu ufanyishiha en 2015, wakati rafanya cycle ya handani ratimizi. Uwo ndo wakati le suala linu laka ulazimu lidje mezani, akaya e Mmwali harumu, e Mndzuwani harumu, e Mngazidja harumu, wakati we kwa ulazimu ufanyishihe mjimliso. She Mngazidja, kana uva uredjeyi, yafanye, yarumbi haka ndo pvili, rambe ka ngariziyawo Mndzuwani yatsirume, hau rambe ka ngariziyawo Mmwali yatsirume. Yakana umkinishiha, yapvo uhakika utsi yapvo. Yapvo inda ila yezi ya mbazizo, ya ukatamu, ya kikatili, ya mawadjara, yahandza wandru wavurumie uwamivu, kena ukiri. Kena ukiri kapvatsi uwamivu pvanu. Haki, haki, ba hata shisiwa sha Komori sha Mwali, nge lazimu shihondane ne haki yahayo. Apvo nge iyo ndele djawabu nakandza mtowe, harumwa ze ndrongoo zinu, yokaya, Ngapvo nukta nakandza niambe pvanu, nionese ukaya pvanu, harimwa ye madhumuni ya bwana Azali, hari wandzo yafanye septennat renouvelable. Azali hafanya ya, harenge yezi ha nvu, harumu ha nvu. Havotewa. Hafanya maha mitsanu, nafikiri. Mfukare. Mfukare, ha? Hafanya maha mfukare. Yo mi mitsanu tsena. Ewa. So, yi ufanya maha mitsanu. Ani, harimwa wandru warume Komori wontsi piya kapvatsi mndru yatumbia mpaka wahe ze mandat Azali yazifanya. Waswilile wo wambiza mbao. Yapvo ngwandzo yanikwa maha mfukare kado mbili tsena, ani 24 kazo hao. Ani ngwandzo yarume maha 33. Epvanu ntsi inu ni milki, epvanu redjei, kadjaparo karma monarchie. E inu monarchie. Yapvo apvasa eka harumu hatimizi ngwandzo yarithize ndo, nde mwana mwanamshe, hau nde mdjuhu. Izo tsi ndrongoo zidjo humkinishiha. Yapvo, na pvanu, Ali Swalihi harumwa Komori, mezi 29. Ba harumwa mezi 29 Ali Swalihi harumwa Komori, haiheza mahala ikao, wandru waruma emaha mengo kwadjaparo waswili daraja iyo, tedje hundrele wa Komori waishiliao. Mezi 29. Hasibabu kaudjuwa hewa kandza yende, hakana za ufanya, hakana na fikira ya hende. Harumwa Farantsa inu hale, mandat ya président kama hamfukare. Mandat ya président harumwa Farantsa inu kama hamfukare. Yende ipvunguziwa leo ngiyo maha mitsanu, quinquennat au lieu ya septennat. Hasibabu wanu ngwaona ukaya, kamwe ngena zorenda, hakika, ngudjuwa yiwandzo yende, maha mitsanu ngetsoshao. Marekani, 470 millions d'habitants. Eka mndru, e mandat yo maha mine. Eka mndru asarumu maha mili, pvo fanywa hindru wambwao élection ya mi-mandat. Iruhusu wandru wafanya mjimliso heza pvira, harumwa maha mili ya mwando. Eka wandru warambua ukaya e raisi ulo ne ntsi, ngwendo ya itsi sengamani, bahe maha mili yabaki, yo uzililiwa. Ha namna hindri, yo pvunguzizwe madéputé, yo pvunguzizwe masénateur, ili atsidjuwe halungia. Sha kana usiso pvontsi, aka yo démocratie. Ngudjo timizo mula wahe, sha kana unikwa fursa ya hangamiza entsi. Apvo nge, hwezi sarambuwa ihwa Azali ngaripveye, hasafanya maha mili, yapvo apvasa inu ngwandzo uhura ushingwa. Apvo uhura na ushingwa, ba wo mndru wa madji. Ngandzo harisise wo. Swali ya pvili kidjadjibu. Swala qui n'est pas encore répondu. Ah, et la deuxième question, hein ? Ewa. Voilà, uzisa uka ngamfanyao ze mbwana zinu, na yengu ngwendeleo. Ngandzo mrambuwe ukaya harumwa le suala linu, si karitsina swila harilo niyo katsi ndezo sauti zahatru. Ye mbwana yo ufanyishiha ha sauti, hau, ne sauti yo, ya utsaha ye sharia shirumishihe, shistehilwa. Yo nde mbwana roshinda rifanye. Karina kaurenga mizinga, rende rawale, na jeshi. Yo tsi ndrongoo zatru si madémocrate. Sha ngaritsahao ye sharia shistehilwa, ye sharia mshindzi shahe ntsi shistehilwa, ye démocratie yafutwa inu, inu ngiyo garantie par la constitution. Donc, apvo kapvatsi sharia djo kaurudja apvo, shitowe ndrongoo iyo. Apvo ka wanu watowa iyo, apvo hata constitution kayitsi. Donc, ede mana rema udjiri shemezi. Uka pvanu, kapvatsi ntsi, kapvatsi. Unu mkabala wa djosi, ulo pvanu. Ngandzo rishemeze, rambiliye wananyasi wake radhi wastehi sharia sha wahantsi, harumwa ze dhwamana walo nizo. Ba ye ndziya waidunga iyo, ketsi masulaha ne ntsi, ridjuwa iho yaripveha. Ngarionao ze ntsi ikao wakautezeza masuala mada yao, iho waliyo, nde Yemeni, nde Siri, una ripvwene shari, nde Iraki, ha? Somali, ha? Adwa, adwa, wa Komori, namdjuhe. Namdjuhe, ba wakati udja wa udjuha. Mlazimishe madhwamana wastehi sharia shahe ntsi ya. Hauka kapvatsi nizo, hauka kapvatsi ntsi. Hauka ngaridjuwao ukaya ye fikira ilo dingoni pvanu, c'est la présidence à vie. C'est la présidence à vie. Ngapvo wandru walo na rêve wandzo wahentsi président Xavier, hama nde ya Haïti, de Duvalier. Voilà. Papi Doc, hein, le père Duvalier, il est mort, et son fils, bon, Jean-Claude Duvalier a hérité du pouvoir. Hau de présidence ya vie ya Bourguiba, la Tunisie de Bourguiba. Donc, ndrongo ndziro kabisa. Ndrongo ndziro, ntsu amini ka ngapvo mndru mkomori leo, udjo kubali ye kiswa iyo, ya uka ye raisi yaike daima midrari. Eka hafu ye mwanahe yadje yarithi ye ezi. Ala kulli hali. Haizo, ntsokandza nieleze mbapvi iyo, uka dhwamana yahatru, ndo ushemeza, ndo uyeleza harumwa ye dunia, ndo uyeleza harumwa wa Komori. Ngayo, iyo nde mwana roshinda rifanye, ha utsaha ye sharia shistehiwe. E madhwamana wahe daula, wa handani, raisi wahe daula, yastehi sharia sha mhantsi. Ngapvo ndo walo amani yahe ntsi. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Na, tsikana suala kanzurusia pvo, handani ndo tsandjuwe. Mana rono djana, hata Radio RTMC na CMC kashahidi harumwa undansiwa waheze assises mkamengoni, emikontsi iyo, wakauwalilia ze fikira zinu zeze assises, idja leo nganyi kinyume ngamlema, Afrika nzo nidjuwe. Ye nukta hindrini, ndisha mtowani, harumwa mkontsi wo dafi, ze fikira ze assises. Wananyani, ka, pvadzima dunia wao, harumwa ze mouvement iyo, wendo mbio, hata juzi, waka avenue, wawanilao ze fikira ze assises. Nyinyi tsami mroha, manyi kinyume. Anirika mzo kumwelelo djuwe, ye nukta hindri, ndisha mtowani. Ye mdumiziwa, ye zila fikira, mwabala mwende, muda muna tsinizo wizo nga pleno djina apanga lo yao, ani lo Komori, wadjuwe, dje djana, makabala, lo maroha. Suala la pvili, tsikana ndjuwe, ye mkontsi wanyu unu leo, wale ngamdjunda kinyume, ezi assises. Enganya mkontsi mdzima, mbana na nyolo Komori, wa opposition, maza fanyisha leo, au nganyi hunu, ngamdaiyo, ila opposition yahanyu, pvatsina mkontsi mdzima no leo Komori, mara. Ngamdjo djibu le suala ledzi. Ila sa mdjo rantsize mwangu kamali. Ya dji. Ngamwandzo neleze ukaya, pvanu harumwa ye mbwana yinu, narelewane ndo nondo. Eni mwanadamu, ikao, eni démocrate. Eni sa yaona ka ze libertés individuelles et collectives zarwarilwa, zafutwa, yeka ndo tsaha yelende ya uka sharti yafunga tsena wandru, ye udjuha, hashemeza. Inu question ya survie ya ntsi. Yo, embapvi yo narelewane ndo nondo. Ende mana radjuha ratsanganyiha pvanu, riremedji rishemeze. Ngarishemeza hwili, namrangariye, naritsanganyihe pvwadzima, rihime ridaye haki yahe Komori, haka yo daye haki yahe Komori. Ye Komori ikane démocratie. Sho nde sharia shahe ntsi. Donc, wo harumwa ye mbwana yinu, ngapvo wananyasi walo à l'intérieur, walo masiwani, ikao ngamdjuwao uka wo ndo watsabihao kabisa, uka wo ndo waulwao, wo ndo wamenasewao, wo ndo watolwao hazi, wo ndo wamenasewao uka ngwadjo urwarilwa karo. Ona, na ndrongo ndziro kabisa. Ile mana sisi radjuha ra. Enge izo kazidjakaya, karadjo kababa. She mana radjuha radja ratsanganyiha pvanu, rirema udji, nge zidjiriyo iho. Iyapvo, ngasi pvwadzima no wananyasi, hauka tsu sisi ma démocrates randzi hale, sitsoka harumwa owandru wadhulumishihao, wakadamiziwao, yo nde rôle yahatru si ma démocrates. Lazima rishemeze. Na pvo ngamdjuwao ndo nondo uka, iyo katsi hasi ishi harumwa ye mbwana iyo. Ngamdjuwa uka pvondze pvanu, ngapvo organismes zindji, zishuhulihao neze mbwana izo. Si wakati randisa, wakati wahe ma mercenaires, risoutenewa par la Ligue française des droits de l'homme, la Fédération internationale des droits de l'homme, Amnesty International. D'ailleurs, mimi nde nakaudopvesheya ze ndini, ze dépêche ya Amnesty International, wadjuza, wandru warelwa hitswa, ne ze embargo, ona. Donc, ngamdjuwao ndo nondo uka ze mbwana izo ngizo na wandru wendji, hata daula waziwaliliyao. Donc, yo nde rôle yahe ma démocrates. Inde mana rilancer o appel uka, heni démocrate, heni mndru ikao ngukozo ne zidjiriyo. Rangi mtsahau yadje yarangariye ritsanganye pvadzima. Ini bwana inu ntsi yahatru, hasidje, inu yahatru ndasi ni Wakomori pia, wandzao ye Komori. Karina udjuwa uhamba kasi nde randzao ye Komori hasidje. C'est pas possible. Wewe journaliste muyandzo, ye mlimadji, ye wendji. Sha ladhima pvwabuhe wandru washemeze, wapare wananyao, zo ndizo rifanyao pvanu. Yo nde rôle yahatru. Tsidjibwe mbapvi iyo, mdru tsi. Mfikiri ukaya le suala la handani laho, uka udja adressé nami. Aise, zamana zahangu nakaniza mwa e coordination ya mouvement du 11 août hunu Ulaya. Sha harumwa le suala la pvili, ngamdjo onesa ukaya, ze ndrongoo rizifanyao pvanu, ngarizifanyao ha itifaki no wananyasi walio pvontsi dju. Ka mimi nafsiya, mi dhwamana wahe parti Juwa hunu Ulaya. Mi nde mkalimani rasmi wahayo hunu Ulaya. Apvo nge yo nge nikao fursa ulawana ne zidjiri harumwa le daho lahatru, ho masiwani. Niunge mhono ha ushemeza, niumbise wanama, walio harumwa opposition, d'une manière générale, warwalwa uhitswa leo, ne ezi Azali na Kiki. Nge apvo kapvatsi tafauti yahatru nao. Wadjuwe ka kwatsa wotshe, wadjuwe kaya ngari wadailiyao, wadjuwe kaya e nafasi rilo nayo hunu, karidja kantsi harumwa canapé na télécommande, sha ridjuha, usiku wa mfumbili hama leo, ridje, mfumontsi hama leo, ridje riunge mhono, rishemeza pvamwedja nao, ili o ulemengu pia udjuwe. Mwananyasi Abana hawambia apvo kaya RFI, Africa numéro 1, France 24, wawo wontsi pia ngwadjo wambia, ngwadjo udjulihaniya ze ndrongoo zinu. Akaya Azali ngwandzo yafanye putsch yaheze institutions, yarudi yazilégaliser avec e caution yahe communauté internationale. Yapvo karihuwa na si nde rilo na accès yahe communauté internationale. Yapvo rivalide putsch. Nge ngaridjo urumie fursa rilo nayo inu. Rireme miwango yontsi pia. Hata ribloqué, putsch yahe ya avorté. Uhusu ze assises. Djana rizumbisa, mwanama Abana hazonesa e origine hayo. Rami ra Abana, rikaya harumwa wandru wakao renga initiative ya usaidia ze assises zinu zifanyishiwe. Sha harumwa e esprit initial yahazo, e namna Ali Bazi yaziankulia baada ushababi wa sport wazalisa ze ndrongoo zinu, yarinyo burubwa. Ali Bazi hadjitekeleza etarehi 11 ya août, Place de l'Indépendance, haonesa ha ubenufu kaya pvanu leo, eka ridja daraja ukaya owana ndo wahima wadailie entsi, yapvo amba kaya entsi ifu wenyi. Na si ngasi pvanu karidjafa, mimi Ali Bazi mi pvanu ndjafa. Na rirende hazi yahe ntsi yahatru. Na rikentsi pvadzima, rifikirie maha 42 yahe istiklali ya Komori. Rione, o mahala rapvewa ne ze ndzia ndahu. O mahala rapotelewa ne zisabu ndahu. E mahala ritsoshindwa waswili na si ridungana na ntsi, hama Seychelles na izo pia, wawaswili sisi ribaki. Ngapvo ntsi zahe bara lihindi ralo wazima avion, no wazima zombo. Bahi leo, wapvwanga wehenda usoni hata ze ferrières zahe le gari wapashia, karisuziona. E namna raredjei dingo, ndo suhenda mdifwari. Apvo nge, wakati rarambua uka e madhumuni yahe raisi wa jamhuri. Woyi hambwa adje yaumbise fikira. Hadja hadjimilikisha. Hambwa arumbise. Akaramba assises nationales. Eka ngapvafanyisha assises nationales, e sirikali yoka impliqué. Hele djumbiso lahayo. Sha ye initiative, appel yahe le 18 juin, yaifanya De Gaulle. Ye appel yahe le 11 août yaifanya Ali Bazi. O mouvement du 11, ndo walo na e légitimité ya ugérer ze ndrongoo zinu. Ndo wakala, rahe coup d'État ya Sagafu, yadjafanyishiha. Haka pvanu Sagafu, apvanu kapvatsi tafauti. Pvanu mouvement du 11 kautsi. Harumwa eze assises, yabaki Sagafu na wandru wahulwa. Na wala kadja mvote. Na wala kadja mvote, kadja paro vote président. Harumwa mouvement du 11, ngandzo wandru wazidjuwe ka Sagafu, Karidja mvoti président waho mouvement du 11. E président waho mouvement du 11 Ali Bazi. Haprofite no uwade warema Ali Bazi, hambindua, hafakua. Ha faida nafsia. Sha tsi ndeze faida zahe ntsi. E mawatwaniya wakaya no mouvement du 11. Wazaya lifikira linu, walishangiria ha ankili, ha mandzishi, ha ustaarabu, wo Idris Mohamed, tsika dhwahiri, tsika bavuni mwahe. Tsimoni, mwaishamu. Uwo Amina Hassan Ali, uwo Thabiti, uwo nde kafanya e diplomasi yaho mouvement du 11. Ka c'était un ancien ambassadeur. Yaka undjiwa mahala wontsi pia. Ya mobilisé Afrique du Sud, ya mobilisé PNUD. Izo zontsi pia ili warumise. Wawo ndo wandru watowa msaada wa ankili, wa ustaarabu, wa mandzishi. Harumwa ze ndrongoo zinu. No wontsi pia warambua ukaya, pvanu ngarandzo rilatsiwa ndziani, ngarandzo ripvehwa ipvo retsukandza rende. Pvanu pvazi assises zirendeha za à sens unique. Pouvoir, coup d'État institutionnel. Wawo ndo wandru wazishangiria. Pouvoir, coup d'État. Ele wongo tsuka uneleza yadje ukaya Azali katsulala, hau yadjuha le dandzia rawo Said Larifou. Ele Said Larifou tsi ndo la waka djana waka huwana naye. Tsi ndo la waka harumwa yezi yaka huwana naye wamzia tsirenge ezi. Raka udjuwa rifanye front ili rimnike ezi. Yakandza mporte plainte. Yakandza mporte plainte, yamba yakandza mhule ha 40 millions. Nge yapvo leo inu izo zipvira handahu. Wandru waka djana, waka kinyume, waka mshangiria ha nkodo. Leo hawarenge ngwao bavuni. Asema oui. Asema uka wao wahisa we maoni yahe, ya upvehe ntsi ya ma impasse. Wao ndo wahabilio. Eka hamba coup d'État institutionnel, pvangu apvo amina. Nda wao. Sha kwana wenda pvahanu, nda wana ye. Sisi wasisa mangala ndzima. Kandza nitowe na précision. Aya, tafadhali. Mpaka micro, ok. Micro, micro, tena. Ndege, nao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد. Wananyangu, wantru wahu, na watiti, na mabeya yangu, na wantru walo harumwa masiyo pia nuhulishiao, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wami mwana Shindzuani, wami président wa shama shirongolwao SEVE, LEF, Santé, Enfant, Vie, Espoir, LEF, Liberté, Égalité, Fraternité. Wami membre wa diaspora ya Shindzuani, wami tsi harumwa comité na Ayubu, na Maître Mshinda, na wananya, ritendeao ndrongoo za démocratie. Be vavo, wami ntsolagua ha dzina la mwana wa Shindzuani. Parce que dzina langu la ishama langu, leo, risinyi harumwa mkataba wo vavo, tsa parmi ya wantru wasinya wa vanu na kufikiri, tsoka vanu, tsoka ntsi vanu. Be, tsidja nsurumilwa, urudi Wandzuani warumilwa, ambao pvendza wake masanamwe. Wa mtsi sanamwe. Be ile katrangel koti na kolawa nende zangu. Be ha adabu, tsibaki ile ndjuwe nidjitamke. Na vavo, wami tsika tsimwenyesa, amba yinu coup d'État, Azali be irema. Kavwasi ntrongo yangina katsi coup d'État, mwono wakati wa zasi zini RMC, wananyangu ma RMC, ma journaliste waka vani, wanambia, katsi mwambia namba Darshari Mikdashi ule mercenaire. Na mtru arongolwa bwana Hedi. Na ana mwandzani wahe urongolwa Muhoma Abdulwahab pia le ma mercenaire. Na kotezwa sheri vasuku, Darshari aimi akonteza sheri mcensuré RMC, mcensuré i clash yangu yo nakana yo na Darshari Mikdashi i censuré wa. Donc wami kavwasi udjeni. Be, ntrongo ntsandro, we vani, on est tous dans le même bateau. I markabu isi himoro. Na mrongowe, ça c'est un coup d'État. Il faut dire un chat, un chat. Il faut pas mâcher les mots. Yini coup d'État ya isa. Donc, ntrongo ya bakia, Pvani, wasuhima dénoncer i coup d'État ini, avant que ça soit trop tard, isilazimu wandru wa masiwa pia walio Farantsa pvani rime rishuke pareni, risensibiliser iyo communauté internationale, wajue amba Moro tsi Kikomoro. Madza tsitsoregia wandru pia rongoa événement zahidjiri siku zini pia, vavo. Tsina na ndrongo ya mbili, ya pvili. Wami tsa parmi ya wandru wamsoutenir mwananya Abdallah Agwa, wami tsika secrétaire général de la Ligue des droits de l'homme, ACDH, Ndzuwani, maha na maha. Donc, wami mtru ndéfendeo i liberté d'expression. Be vavo, isike, amba ne, yeka amba mwanashe Ngazidja, ya lazimu atulwe harumwa uwewe. Pva wanashe Ndzuwani, pva mwanashe Ndzuwani arongolwao Amirdine. Ilio amba ne, pvani rutowe hadisi ashipvani. Ashipvani parce que liberté d'expression, soi-disant, ara ako taguer Mkurada. A contre na assises, we opposant wa Azali, waka wararu waili wabuliwa we abaliwa shipvani. Pvuka mwana wangina wa Shindzuwani, abaliwa korongolwa Samir, abaliwa shipvani mezi 6. Kafanya ntrongo, kaiba, wala karava, abaliwa shipvani, wami ukiwa ngu de na wana inkondro iyo, wami ukiwa ngu de na wana inkondro iyo, to mwana mtsaho abuliwa. Vavo, wananyangu mlio pvanu, wapve Mndzuwani tu mlio pvanu. Na Abdallah. Asila kwa Shingazidja. Non, non, basi. Asila kwa Shingazidja, asila kwa Shingazidja. Wami, usima ben, aba yoka Mkomori. Almaseli ya Mndzuwani. Esta kavasta, wami Mngazidja. Wami Mngazidja. Aba yoka Mkomori. Aba yoka Mkomori, wami Mndzuwani rakuzi. Na leo mnenye sazo pvani amba ami Mndzuwani. Parce que place yangu ke lazimu ike pvani. Place yangu ke lazimu ike pvani. Wami tsisini vavo, wami tsisanamwe, ama djankentsi vavo, nangalie wandru, wami tsisanamwe. Je suis pas, tsisini. Sheo mtru volwasho. Ngentsi ya rongosa. Sheo sho mtru volwasho. Na wami tsisha pvani, donc vavo, ntsilaguwa dzina la Shindzuwani, vo tsilaguwa hali dzina la i shama sha Musef. Wassalamu alaikum. C'est bien. Marandzi, marandzi. Marandzi ni mwambiye buka, utsizirenge nanyi. Baba ngasi harumwa bwana ndzima Hamadi heli wazamba. Sha pvanu huono ze mouvement za signé le katiba linu, zinde ze mouvement de la défense des droits de l'homme. Ona, pvanu ngapvo na parti zilo intéressé na association, sha rifanya kusudi ka ze mouvement zinu zo ndraru, ndo zi signé appel handani ya uparowa. Ona, zo nde zadjiri. Sha utsizirenge heli yo, ngudjuo quand même ka djoro fana ndo Hamadi zo. Sha ngamwelewa ndo nondo, ye réaction ya haho. Sha utsi kane taradudi. Ah, ben, hatma, samahani. Basi, basi, basi. Na pvanu ngasi en direct, wanu ngwari. Samahani, tsikandzani compléter suala la mwananyasi Ortega. Harumwa ze ndrongoo ra prévu ufanya. Madza wananyasi wamba sasa ya vavo, be, évidemment, plus violation endelea, plus réaction tsi lazimike. Donc, yani, madza ritsoza hadisi, mana, bon, mi tsido décider be vwa mabana, madabanu. Mendji ufanya linu, budjilio ralifanya ha haraka haraka. C'est le premier. Ha dharura, pvo raona zindrongoo kamba zifaishiha, be mkinishiha rifanye budjilio kao rire wa Komori pia, ke na wandru wendji. Mkinishiha rende harumwa manifestation. Sha, même dans la semaine, vavo, évidemment, ka déclaration tsi yanu i, amdjo zamba ka déclaration ka utimizwa de leo. Donc, après, izo razamba avo, harumwa ye mobilisation, tanga ye presse. Adina nazamba ritsonda harumwa, disons, Association française des droits de l'homme, la Ligue française des droits de l'homme, rende raone Fédération internationale des droits de l'homme, Amnesty, na zo organisations zo pia. Aya harumwa li suala la concernant la assises. Pvanu ye problème, sisi rilio pvanu, karitsomba ka assises ini ndrongoo mbi. Be nde namna za assises zarengwa, mana namna za assises zakala okari tirer bilan, yo pia tayari kapvatsi mkomori atsorongoa amba katsa tirer bilan he. Be pvanu raidja pvahanu kaya, halo raishia uraisi wa daula. Wendo hata harumwa i nomination ya mamembres eza assises, pvo ngarono ngo sharia shuraro hao. Ngarono, mdjo mwambiani ukaya, riparisa faraha ukaya, adza, adina na zi confirmer, kataka tu watu wako voter uraisi wahe Commission Nationale ya za assises. Wandru walio apvasa harumwa i Comité National, wendji ni hao kwadja voter Sagaf. Waisa wambilwa wandru wao kaya, mtsitowe zi faraha zini, ba mndru adjo towa faraha ngudjo tolwa harumwa ishikao sha ye assises, en même temps, ngaridjo mu poursuivre justice. Haya, ramo amba même ta madélégués. Ikomba ndo raisi da tsaho madélégués. Ramo, ani ramo amba esprit, wananyasi wa Shimwali watowa communiqué ukomba même zi travaux thématiques za atelier. Nezo wakwamba uka ilazimu mwambe djau, mwambe djau, mwambe djau. Yo tsi nde namna sisi raka roho ritirer bilan indépendance. Mana, eka pvanu ze ndrongoo ngazidjo décidewa ni sirikali ya Komori, ikao rende rambilwa uka ze ndrongoo nda zinu, nda zinu, nda zinu, nda zinu, nda zinu. Yapvo mkubali, yapvo. Ndayo Abdourazak amba uka pvao ngarifanyao masana mwe. Ewa. Salam alaikum. Alaikum salam. Akili wa Radio Echo des Îles Comores, hunu Farantsa. Ewa. Esuala langu ndo uzisa ukaya, ngamsintsindriyao ya handani ukaya, karina ukiri, kazina ukiri. Na Wakomori ngwalindiyao. Ukaya ngapvo ndjondja harumwa proverbe ya Kikomori yamba ukaya mziya mro ye uziya rawe djasi. Ze assises yambo ngazifanyishihao, na kabla yapvo zika utuhumiwa nele djilaha mbwani la Wakomori, yaheza tanabahilwa uka ngazidjo ufanyishiha rangu wakati raisi wahe daula yarapva ze fikra zahe mouvement ya 11 août. Ukaya ndrongoo kadha ngazidjo kandza zitolwa, ngazidjo kandza zitolwa. Ye mana indri ni yaka rangu wakati iyo. Kapvadjadjuha wandru washemeza harumwa e communauté internationale, ikao ngamwidhukuru, ikao wadjau ye msomadji wahe shikao sha CPAM hazamba ukaya madhwamana wahe communauté internationale ngwadjo kahandisa udja pvontsi dju, ikao wandru ngwadjo helewa ukaya apvo pvao ngwaondao, namna indri ni mdjo urassurer, au ndrongoo indri ni mdjo hambia Wakomori, hawawi ukaya kazina ukiri, ze ndrongoo ikao ndo ye CPAM, au ndizo ye raisi wahe daula, uka ngamsintsindao djau, wadjau ukaya monti Azali, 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 na ye pvahe ngurengwe daraki, ye riha, ye mouvement ya 11 août, uka wanu ndo wenyi le katiba linu, sha ntsi katiba lahe, ngwendri ndo mwambia Wakomori, ka ngwalindao, maudu, karina ukiri, karina ukiri, ndo ngwendri ndo mdjo ufanya concrètement, mziye Azali, au mziye e mouvement ya 11 août, neze zatulwa ndziani, ndo mtowe tournante, ndo mtowe ma vice-président, ndo mtowe ma gouverneur, ndo ikao katiba ikao lisa liroha, ngalionesao, baada zaka ula romo hanywani, hapo. Iyo nde suala ya handani. Ya pvili, ngamfikirio dje, baina ya Azali Assoumani, raisi wahe daula ya Komori, na baina he comité ya 11 août, ye daraki ngamwirihao, ukaya likaudo dzihwa ukaya pvanu ngapvo tuhuma. Zinu tuhuma zo kapvo e sirikali wandzo wafanye djau, au ngapvo tuhuma ukaya e CPAM, au ila mouvement ya 11 août, wandadi ya katiba kadha, apvaha zipvenuha, ha makatiba ikao yapvoha, harumwa internet, e makatiba au ya mtundu ya ukaya, au ya kweli, nande yaho mbadilisho, yaho mtoo, au wo mwendjezo, ye mandat yahe président, ha maha mfukare, na izo, na izo. Ewa. Salamu alaikum. Ewa, ngarishukuriao, e masuala heli yadjao, ba ngayadjao, pvandru wa mwana ndrondrondro kabisa. Ha udjibu le suala la mwando. Ngarandzo rielewe ukaya inu mbwana. Na mbwana, mndru kadje namna idjoko uhisa ni mbwana. Ezilo muhimu harumwa mbwana, ndeze anzima wanadamu walo nizo. ho ugabili Mbwana. Hauka sisi ngasina uaminifu ka haki kaizama. Wakomori ngwaona haki. Ngasina haki, hauka ngari réclameo madhwamana wastehi sharia. Wo ndo uaminifu rilo nao. Embapvi iyo, ngasinayo, ngari aminiyo, ngaridjo wana hata djeheli ragabile Mbwana irirenge ya mahakume. Wakati raka wana ne ma mercenaires. Sha, e Mbwana ifuzu, e démocratie idja i triomphe. Nde wo katsudjuwa ngedjo rirenge ya maha mingapvi, sha zo ridjuwa ukaya, endziya wanu wandzo wapvire, kayina urimeneha mahala, ça va nous amener au désastre. Yele mana sisi leo, ramba uka ngariremao dji rishemeze ripare wa Komori, ridje risanganyihe pvwadzima, ridafiye ntsi, hauka ye ntsi kayina udjuwa uka pvwatsina démocratie. Haizo, harumwa le suala lili, ya ukaya, wanu ngwafiya uze ndrongo ndziani, si karina ushinda rimziye ha nvu. Sha ngaridjo waniliye haki. Ngaridjo waniliye haki. Ne mndru udjo kaudja arambiye uka ye haki, yo kapa, ike paro pvenuha, wonao. Karina umuamini. Donc, wo ndo uaminifu rilo nao, wo ndo uka ye Mbwana inu, ye Mbwana ya haki, na ngedjo hundra ushindzi. Inshallah. Inshallah. Djapvo ukaya, ngamdjuwa undrongoo, siku zamba wakati mwindji hususwa ndami, mi uzamba. Wana, wana isara onda, pvanu zintsi za leo, wana tsi za, yeni sasi uhondana. Na masuala yanu yo hudja, amweshelo hata wakati rakana Front Républicain, wakaudja wandru, wedje werambiya uka, ze hypothèses sa zihisa, ze résultats zirendeshize, pvatsu wambiya ka kazina ukeri, hauka, iyo haki ya wa Komori, e sauti ya wa Komori kayina udjuwa uzima haki. Reka uamini ze ndrongo izo, riamini uzima wa Mungu. Ne Mbwana rajabiri. Mwenyezi Mungu haripva ushindzi. Nge ungari amini uka Mwenyezi Mungu ngudjo ripva ushindzi. Harumwa e Mbwana iyo. Hauka ngudjo auniye Komori. Yo nde ndrongo rilo nde. Harumwa o mkabala wahe ye paternité ne responsabilité yahe ze assises. Ngamfikiri uka ritsifanye procès ya mndru na mndru. Edhwamana ulo pvanu mdzima. Pvanu ze assises zinu, yanu mahadisi. Sha, hama nde heli zambishe. Heli sirikali wa gabili. Pvanu warengwa décret, warengwa hukuma za daula. Na pvanu mahadisi ya rudjo ufanyiha pvatsina ze hukuma izo. Rudjo ufanya mahadisi djao. Uka rireshawire pvanu za Algeria, indi ko ngariwona usesheli eli waliwe pvanu zatsukiri hindri. Wandru watsanganye piya, djapvo ka, si ma mémoire est bonne, il a bossé 91 ou 92, wafanya conférence nationale. Hein? Aux années 90. Wana, pvanu ze assises zinu, ye origine yahao, ce sont les états généraux, Ulaya. Idja aux années 90, wakati le vent de l'Est ya waswili harumwa le bara la Afrique. On a organisé les conférences nationales. Komori rifanya mahadisi yao. Ripanga sharia sha nyumeni. She le suala lilo pvanu lo dzima. Lo ukaya, ni sara moti raisi yakantsi, kana paro sehe sharia. Iso fanya zo yandza. Ngamfikiri, sha lo suala djirwa djinu. Wandru wadjo kanwa mahadisi. Sha ngamfikiri uka, ze dhwamana zilo pvanu, harumwa ze ndrongo zinu heli za e tournure yarenga, zo nde sirikali, tsi nde mouvement, hein? Uka watekeleza fikira, wana, yaka ulazimu yankuliwa no wandru wontsi piya, she sirikali, ye raisi nde yatsorenge ze ndrongo wadjimilikisha, nzo ezinde heli yandzao. Yadabu wa lodziro, leo wandru waulwa wao, wafungwao, donc, zo nde ze taabu zilo pvanu. Sina dakika, samahani, dakika 20 pvanu, pvanu kukubuza le suala lidjo kudjibu, ili be 17 heures. D'accord. Ewa. Samahani. Izo nakaza nambe haudjibu we mwanama, eka utekeleza le suala apvasa inu, lo ukaya, ngariwonao ukaya ze ndrongo zinu ngizo na faida, ha ukaya harumwa zisiwa zahatru, wandru wendji wadjuse zitswa ha uharaya, ze assises namna ikao ndo zandzo zendesiwa, ngamdjuwao ukaya she ikao shihudumu ze assises, shibalwe miwango mahala hondji, wadumiziwa mahala hondji, haka Wakomori warambuwa, na Wakomori horambuwa, ne namna wandru washemezao hunu, mwono wajau, opposition kamili waharaya ze assises, she isiwa sha Ndzuwani waziharaya, Mwali ngwao wendji waharaya ze assises, hunu Ulaya, ye diaspora, harumwa ujimlifu wahao wendji waharaya ze assises, hasibabu hindri, kawadumiziwa, ye raisi wa jamhuri hadumize diaspora. Yaani 300 000 Comoriens walo pvondze wadumiziwa harumwa ze assises, kwatsi, hakaya hindri, hasibabu ka waprivewa e liberté ya utsunguwa e ma représentants wahao harumwa ze assises, sha wa imposewa wandru, hari mndru ndo darshari, wa imposewa, woka, iyo tsi nde shuwa yahe démocratie, yahe diaspora. E diaspora kwadja paro tsunguwa darshari, ende wa représenter harumwa assises. Sha isho ikao, sha wandru, wanasabishiha ne coup d'État ya Sagaf, waendesa watedje hundre leo msaada ngwendao. Sha mwono zadjiri Vinyo, ka Vinyo, hari wanikwa 46 000 euros wadje wahudumu mkontsi yo, hindru ba consultation nationale, warengwa ni wandru 38. Wali sandwich za 4000 euros. 4000, voilà. Ha? 4000, c'est 40 000. Ewa, 4000 euros. Izo sandwich zakaulwa ni wandru 38. Sha, wandru wao, sisi ngaridjo porter plainte. Ngaridjo washitaki. Na si ngarandzao ridjuwe e budget yanikiwa ze assises, e namna swarifuo, hata idje hundre leo, harumwa ze préparations za ze assises. Hakaya o mapesa ya daula. Izo ni zimvu za Wakomori. Ngaridjo porter plainte, ho masiwani rudi porter plainte Ulaya. Wanu wanu ngwadjo udjeleza, ho sommet ze tribunal. Sha, mtsishangaye ba, ye rejet ngiyo en cours. Ye diaspora, 90% ye diaspora, ngiyo kinyume he ze assises. Wahimi, no wandru pia waelewa. Les communautés nationales, internationales, apvaha inde radjuha, randzo ri immobiliser. No ngaridjo immobiliser, haka hunu, ngiyo nyangu wasidjuho immobiliser. Donc, izo nde Tafadhali, tafadhali, Inshallah. Asante. Tafadhali, tafadhali. Non, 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 non. Alaikum salam. Ihali iyo, arandzo ri monese nuka ntsi ngariandzao, e démocratie ngariandzao, liberté ngariandzao. Ni tsi laha zinu dja pvanu. Atola mbani ndjala. Nutsani. Na we tsumuni. Tsumuni. Tsilenge kafe. Renge nariswamilwa, ni zere tazini. Sha ni suala ikao wandru wa mada asira ndzari rilunge, rikosoni walo. Sha, ndeze twabiya ikao ngasinazo, pvanu ngasi odangweni pvanu. Ndeze twabiya rilo nazo si Wakomori. Ne balabala rilo nayo. Hauka hata ndapvasa, karitsushinda radjimakinisha, radjilekeze ndziya yasi udunga rike pvadzima. Le suala muhimu ikao ndo ni naliparisa, harumwa ze, le bundjilo linu, nde habari yahe démocratie. Ikao ngaridjuwao heli ikao ndo zendao ne liberté ikao ndo zendao. Sha mwandzo nimwesheleze ukaya, le suala linu bwana ama, ni wandru mwasinya ye le bundjilo la leo. Ngami miongoni mwa wandru watrendea ze ndrongoo zinu randzi le 26 novembre. Rifanya meeting Montreuil. E thème lenu uyo uyo. Rihabili. Ikao mze wangu Kamal, amdjusu nambe mze wangu. Uka kana mze wangu Burhan Mohamed. Nka hydrocarbures nko fanya hazi, tsika motro, tsika uvira, tsika uona. Epvenge, emana bonda we mze wangu Kamal. Usiku wa le 26 iyo, mkane meeting yahanyu ya diaspora ya Grande Comore. Ngamlongono kande diaspora ya Grande Comore. Ikao ika Bobigny, ikao mze wahangu, mridungu, mrireme mka ngarandzo rimenye le bundjilo lanu. Yebo nge, zabani na mbweze ndrongo zinu ka ze le 26 novembre iyo. Ika itsanganya wandru na mashama. Ikao ngapvo eshama sha Maître Mshinda, ikao MDC, mfikiri ka Maître Mshinda mdjulani. Pvakaya Shamsudine Manfu, pvakaya woko président wahe MDP, MTDC, pvakaya Abdourazak Chanswoy, ikao hatekeleza ye association yayo, pvakaya Ali Mohamed Abdou, représentant wa parti ya Juwa. Rikaya apvo ndasi naye. Nana discours haitowa yapvo. Pvakaya shama ikao, eshama isho, shamfishila bala ya mwamba nguzo, mlobi ya mwananyasi wa Shisalimani, wala docteur Kiné, Rifai, hein? Rifai ya pvamdjo, shama zo nishilize wote na eshama iyo. Pvaka Rifai de Comores, eshama sha mwananyasi wa Dani, shikaya pvo. Pvakaya wandru wasaya ikao wakao représenter diaspora, ikao pvamwedja nami, pvaka Madame Abdoubakar Bwana, pvakaya Ahmada Bakar. Ze ndrongo izo zontsi pia, rikaya pvo, no wanadamu wakaya pvo, warishililia pvo. Ngarisikitihao no nono, ndrongo dja zinu zifanyishihao. Pvatsomba namna ya ushinda pvo kosi ngasi tayari ya ndrongo dja zinu. Rindjiye, rike pvadzima, rizendaliye, rione namna ya ufanya. Nyinyi ngamwambuka zindrongo za dubiya, ngarimwambiyo rekana zile 26 novembre, 26 novembre. Yapvo ika ulazimu bwanadamu wa Komori, mshinde mre matso, wandru wambiliyane, mba namna ya ushinda wandru wakurubiane, ha wandru ikao wesa watrende harumwa ze ndrongo zinu. Karitsamba rike mazefu, no. Si wadjume si karitsamba ze ndrongo izo. Ngasi ho utsaha ndrongo ndjema yentsi ya Komori, ni zakando zihundrao. Ewo ndo pvanu sisi wadjume riliyo ikao, apvaha ngarisubutu ridja marengweni, harumwa mabangwe yanu rehamba, rika hunu, ngasina, mimi ngamina mamengo miraru na mitsi mingapvi, lo hunu mitsi ndo zisa. Sha dingo ngarikozao. Ngarikozao rasiri lo hunu no walo hula. Yepvo nge, ntsokandza ntsi mna twaliki uwo, ukaya ze ndrongo zinu, karirantsi matata yanu. Ba ze ndrongo zinu zontsi pia, yehundrwe mana Azali basi. Waeshe. Waeshe, nde mndru tsingo hundra zeno, ende mndru yasoma, ika hundru mana yaho msomo wahe. Kapvatsi mndru mkomori tsena, yasoma, yahundra mana, yahemba, pvia kangi utsani yahe. Sha, ndaye waeshe. Isha, ndazinu ka, owandru wa kweli, kwatsushinda wahabiliwa, owandru ikao ngaridjuwao ukaya, ndo walekeza, wahandze Komori, wa ikena namna, ngaridjuwao mndru ndo kampanyari. Wende mndru yalazimu ike, hena picha ridjoka ukaya, ye mndru ndo mzingiza reonesa, uka kampanyari wo inde mndru, harumwa entsi ya Komori. Rido zonesa, baba nu, ena mndru yarenda ndjema, na zijulihani hadja kuko, warendo zembi, wadjo paro julihani, beshe ngarizirongoa nao. Ngaridjo pvapva pvande wahe ze assises zinu kwezi tsena. Kazi assises zinu, nda izo, mimi tsende mabudjiliyo mararu. Ngonesheleyo kwezi. Bahi, tsifanya intervention harumwa ze ndrongo zontsi pia. Hauhara ya ze ndrongo zinu. Bahi ze intervention razifanya, Muhammad Amina wasaya wakaya, bahi kazidjatrilwa, zisansurewa. Yeba ngaridjuko kadahu, ngarambwa hula ziziheliya. Sirilo hunu rambwa ngarelewao, ngariziyawe ni babi mbi yadje yahamba tsena. Ye ngaridjuko ufanya. Sisi sira kandza ndazi harumwa ze assises. Esa radjo karelewana. Pvafanyiha contrepoids yaho sirikali randzi wakati ula. Pvahundriha tengwe la kamili. Wakantsi, watwaliya ze thématiques za ulazimu yentsi ya Komori. Sha izo ndeza ika ulazimu apvasa ike ngarebaliyao. Reonesa uka zilizo owindji wa Wakomori wandzao. Izo ndizo sisi rakahandza raka utapala, ike rihundre wandru, rikentsi, ritwaliye namna ya ushinda, rishinde ze ndrongo zinu, sha risikentsi hata apvasa inu, zisa zitsoha. Tsizambe usiku ya handani ya ze intervention yahangu kaya, zinu ilawana na zijana, ze ndrongo zaka, ndo zendelao. Ndo wana zijana wahe sport, La Réunion, wao ndo wandru waritsongeze ze ndrongo zinu. Sasi sontsi pia wanazidjana wa wontsi pia walatsiwa. Msoma ndo wahe sport. Sha ndo wanazidjana wahe Komori, walatsiwa ba hata hunu, wala wanazidjana, wanazioni rilo nao, au wasoma walo hunu walo. Risoshinda rawatsengeleza mwa ndrongoo dja zinu, wadja ratinana ndziani, waronesa ndrongoo za nyumeni. Izo ndizo sisi radjo handza, wakati rilo nuwo unu. Yapvo ngeza sisi zinu radja shinda. Na mritwaliye namna yo shinda, rikentsi rifanye namna ya ufanya heli, ya ufanya za size za kweli, ya utsongeza wala waonoka wafanya hazi mbi. Sha, eba ngaridjoka ufanya, ndasi nao. Izo ndizo mimi nadjo handza, wakati rilo nuwo unu, rishinde ribulane matso, rendele, ene na dja zinu za zi demokrasi zinu zontsi pia, na rihabiliane, riparane, sha zitsike harumwa mivuvu, basi wandru basi karitsundza uzefu, si ngarandzao rike harumwa ze ndrongoo. Hata zende ziwaswili, eni djombiwa, ngudjombiwa. Assalamu alaikum. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Songo. Tekeleza ulo tengweni, ayi, wandru wa mada wedja tengweni udaza. Non, non, ça va, c'est bon pour les caméras, c'est pas. Non, non, non. Kairu ime, Kairu ime. RMC katsuhura. Ah, RMC katsuhura. Kairu ime, RMC katsuhura. Ewa, salam alaikum. Wa alaikum salam. Asi, asi, asi. Assalamu alaikum. Mimi Larry, syndicaliste de la Fédération Européenne Syndicale. Ndrongoo zekao leo tsi handani, harumwa litengwe linu, haukaya ngamuhundre nafasi inu nimwishilize Junaidi pvanu aliyo yarangalie, ngasi wawa, si ngasi pvanu, Abdulwahab, mdjomba hatru Abdulwahab, ha? Donc, leo ridja pvanu ha ezi bwata zilawizo, na zibwata zinu ngazidjao ukaya emasiwa ya Komori rangu rengo uhuru wahatru. Hata dje ono leo, undi ha ukaya ngapvo autoroute. Autoroute, eni ya hadja, kutsofanya zilawizo wala ndo wafanya. Rikana Sambi, de hali kadhalika, rikana Ikililou, de hali kadhalika, mi mongoni mwa wandru raka mashababi raka Nanterre, raka uwanilia ze faida, ritsahe, rihifadhwi ze droits zaho wananyasi wa pvanu pvwani. Na ilo ndele jeshi la twaifa la Komori. Si ndo wandru tsena, raka urudi tsena, rifanye maandamano harumwa ye Facebook, riwanilie oshababi wa Mtsudje wafumwa. Leo Azali tsena hadja, lila jeshi la wilo wilo la Dimku, la jeshi la Dimku, lende tsena Hudzahani, Itsandra ya dju, Itsandra. Wafanya daka ndaka. E namna inu hali atani. Mana zadja zinu, wananyasi wa Komori, ritsilwa harumwa kanga la mawidhwa na makaulu ikao katsweleleya no wakati rilio. Ya handani handani, na mtahadhari, e diaspora, mo diaspora. Diaspora yomkinishiha irumishiha. Hauka sisi hama ki, maswandar shekezi. Ngapvo diaspora Mali, ngasina diaspora. Sha pvanu wanu ndo kana baraka, wanu ngona ardhwi. Na kayina ukiri ndo pvumwe diaspora, harumwa ntsi, hama ya Komori ilo na masiwa mane, ikao océan iritsambaza. Sisi handu wambwa ukaya ma insulaire. Mimi Mmaore, mimi Mndzuwani, mimi Mngazidja. Pvanu ntsona damu, awa ntsu idjuwa, Mwali. Sha mi umwambiyo mimi Almasiri, wamba kaka pvatsi Mndzuwani, ba mimi Mndzuwani. Babangu Mmaore, dzangu Mngazidja. Basi namkeradhi, ni wastaarabu. Mwontsi mbili diaspora, mwontsi mbili diaspora na mriziye. Parce que diaspora, fasira diaspora, harumwa emikontsi yahatru ya Shikomori, walanda wala wandru ikao ngwendeleyao ne mila na ntsi. Yo kana waziya, na ndo parana e diaspora. Na ndo parana. Ezama za mdji na zi ndo parana e diaspora. Sha sisi ikao karitsina dini, itsole ya Mnyezi Mngu ya Mtrume, na hindru shiko hambwa demokrasi na mkontsi wa unafasia, mo diaspora na ilaaniwa. Yo, harumwa emakauli yahatru na harumwa ezi communication zahatru na zilawe, diaspora. Parce que diaspora ya mnyende pare, wona mbaba Nkandu, na mbaba Djuba, wadje warirongoleye. Na zife. Ngamina page ya bwa révolution anti-système. Révolution anti-système inu ili. Inu révolution ikao ngandza ibaliwa, pvatsina bunduki, pvatsina bwana. Itsole wengwe. Na ribadili namna ya urongowa, ni badili namna ya ufikiri. na uribadili namna yo udjitsanganya. Ngaridjo djitsanganya leo, harumwa ndrongoo ikao, ngaristaabishao, ayiba nuri kanda. Wanu na Azali na shele kaba nusidi wandru rafuse enkondze ya Mwali, e conteneur ya yeze billets, zakandza zivotewa, e comité nda yinu wiyo. Sine ra mndru rahanti Azali. Sine wandru wa handeni raziye Mfarantsa, harumwa Afrika yatsifanye zo kahandza. E mndru yakandza hantsiwa Mamadou. Nyontsi piya mkauzidjuwa. Si udo wandru wa handani harumwa Afrika, rambiya Nations Unies ukaya karitsuhandza riziye Mfarantsa, rimziye djumwa daula. Yende pvahanu mka Mfarantsa, yakandza ritubise, hafanye troisième tour. Basi, c'est la voie du silence, lasi. Wararu wadjo utosha. Ne Azali, na Junaidi yesheleya, rangu Montreuil, Monsieur Abdoulwahab, no Junaidi, na yesheleya, ezi mabudjora yafanya. Rende ato French, ze minuit ne ze 23 heures raka uruha pvala. Apvo nge leo naridjuhe namna kontsiyo. Azali mndru wa ndrabo, munafiki, haukaya handani, hasubuti, hafanya maandamano, décret, hambiya appareil corps diplomatique yontsi piya. Hamba kaya assises zinu affaire nationale. Ipvanu mndru mungwana, imamu mungwana, ngo subuti, wende Nations Unies, wende mndru wa handani, wende wampare secrétaire général, umlalike ndrongoo za ndani. Hawa Komori wambo kaya, mndru eka ufuwa nguo za udahoni, mndru zifuwa ho mshandani. Tsi ndo bandani, ndo mshana. Ngondo wapare, harumwa wandru, wo pvondze, udjo wambeze uchafu ulo dahoni hatru. Hondani, hontsi, harumwa entsi hatru. Donc, zo déjà uripvwashe. Zo tsi ndrongoo za kufanyishiha. Assises nationales. Izo zo wana, wa entsi ya Komori, kazidjahusu diplomate, kazidjahusu mndru mo pvondze, ha, iza handani, izo iza ukandza ufikiri. Apvo nge, yo ndo pvanu wandzo riziye yapvo, na ushilizana ukaya, si karidja ledjeza, harumwa utsaha, utafiti, ze mali, za ukao, zirumisha harumwa assises, la transparence est obligatoire, na singa ya mwana hatru na raliso leo, na kana rudje dingoni, izo rasarandisa rangu wakati ula ratowa Mamadou no wandru hawo, leo tsena, ngaridjo wenda ta, ritowa Azali, neze fikira mbi yalo nizo, eka ngwandzo kubadili, sika tumratsi, sheka katsu badili, ngaridjo wana neze fikira mbi yalo nizo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Namtafadhwali ba, wakati udja, nga torsome déclaration. Sha, madame Agnès, la refa tsukandza tala zuzumbali. Sha, narelewane ndo ndo kaya. Shange na haki. Amwendjezizo ela rifo kaya, wanama wahe diaspora, ritraité wa madélinquants. Ritraité wa madélinquants, ni raisi wahe daula. Au nge haina pvahanu mliyo. Haina SDF. Haina adha nedjo kofanyiwa pvanu. Nwananya ikao ndo wasabiki watrende ya zendrongo zinu. Wamlindaoni. Wadjo umlindani. Ridje rionese o délinquance wahatru Ulaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Préciser fête diaspora ya Shingazidja. Tsikandza nifanye mna éclaircissement mtiti ya ho wananyasi wadjeleza uka hama zendrongo zinu rizidzihi, karidjadziha, sha pvanu rifanya kusudi ya uka ze association zishuhulihao ne les droits de l'homme, ndo zirenge le fumvu la uparo. Ili wandru wadje watsanganyihe basi. Wanao, hauka, kazaka uhandza ukaya, ze parti zitrende, wandru watsidjo fanya interprétation mbi ya heze ndrongo zinu, ka pvanu, wanu ma opposants, wanu djau. Non, non, non. Wanao, rikahandza ze association za société civile, ikao ngazishuhuliha no udafi ze haki za ubinadamu, ndo ko zirenge e fursa ya uparo wanu. Apvaha, ndo twenda rakentsi, wanao. Wandru pia, reze parti, reze association, re ma personnalité. Wa, hawontsi pia, hauka ngamdjuwao, leo, mwana mayi la rifwa wa cité vice-président Mamadou, na ngamdjuwao kama vice-président Mamadou, ndo watrende bwana waloi watsongo urenda djize, donc, watsongo utilwa hilani na ile, na mndru hazi hama ndo ya subuti ya hima, ya gabili undo kwa mada zinu. Rikana même na rikane mba iko, shana ziwa hunde. Basi, sha, donc, risi, na pvanu, bwana inu yontsi pia, na ritsaho, wandru watsanganyihe wontsi pia. Wandru watsanganye pvontsi pia, watso d'accord ze ndrongoo zinu pia, ritsanganye pvwadzima. Wadjo udja. Basi, zo nde zinu. Donc, amniko mrongoo, mwangu, Kamali yarisomeye déclaration finale, wona, idjo pveshewa wandru waisinye, wona. Ile ridjuwa udjuse le budji. Yo, yapvo shenda taxi hude na kume, kazi déclaration zandiso somwa, ya mambo kaya, le bundjilio, lisa likamilisha, mzitekeleze. Apvo nge, déclaration inu yandzihwa ha lugha ya kibeberu, ya wamdjo isoma he namna iyo na usikitifu muo, katso katsidzibu nge kayandzihwa kikomori, ile maraya wontsi pia washindi waipvembeya. Sha ngasitsaho swamaha ha leo, sha kabisa ya, ngamdjo zingara le giri uka itaradja mulo, abaike ki alifube, ino wakomori waishi. Marahaba, marahaba. Déclaration. Quatre décennies après son accession à l'indépendance, les Comores s'enlisent dans des crises à répétition. Les régimes se succèdent et se ressemblent, sans qu'un changement notable ne se traduise dans la pratique politique. Et pourtant, l'alternance intervenue à la tête de l'État en 2016 suscita de grands espoirs parce qu'elle était porteuse d'espérance. Près de 2 ans depuis son retour au pouvoir, le bilan du colonel Azali est catastrophique, pour le moins que l'on puisse dire. Fraude, corruption, détournement des deniers publics, népotisme, violation de la Constitution, neutralisation des institutions, Cour constitutionnelle en est l'exemple, asservissement du pouvoir judiciaire, libertés individuelles et collectives piétinées, réconciliation nationale mise en péril, pour ne pas dire mise en voie de gage, et cetera, et cetera. Tels sont les maux qui ruinent aujourd'hui les Comores, provoquant des désillusions à la mesure des espoirs et des enthousiasmes premiers. L'analyse des événements de ces derniers jours prouve que le pays se trouve plongé, une fois de plus, dans un nouveau purgatoire politique. En déclarant dans sa conférence de presse du 29 janvier 2018 la suspension des libertés publiques, le ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoudou, dit Kiki, donne l'estocade en portant un coup fatal à la démocratie. Il vient par cet acte de confirmer le funeste dessein du colonel Azali, son patron. Désormais, il n'est pas plus permis de douter. C'est un régime autocratique aux relents fascisants et de sinistre mémoire qui se profile à l'horizon. Une dictature aux méthodes brutales qu'on croyait à jamais révolue. Considérant la persistance du régime du colonel Azali dans son action répressive et de violation des droits de l'homme, à savoir intimidation, menaces de mort, agression physique des journalistes et des élus, arrestations arbitraires, détention illégale et sans jugement, interdiction de se réunir et de s'exprimer, et cetera, et cetera. Compte tenu de la suppression pure et simple des libertés démocratiques et de la confiscation de la souveraineté nationale par le colonel Azali, nous, associations de la société civile, lançons un appel pressant à tous ceux qui sont attachés au respect des valeurs de la liberté, d'égalité, de justice, de progrès, à tous ceux qui aspirent à l'unité nationale, à tous ceux qui veulent combattre la dictature, à se joindre à nous pour constituer un front uni pour le rétablissement des libertés individuelles et collectives et de la démocratie. Cette déclaration est signée par SOS Démocratie Comores, la CDH, Association comorienne des droits de l'homme, le Collectif pour la défense de la démocratie aux Comores, le Comité de soutien au journaliste Abdallah Agoua. Fait à Paris le samedi 3 février 2018. Évidemment, nous faisons appel à nos amis qui ont été évoqués ici, qui ont ouvert le bal, qui se sont réunis le 26 novembre dernier pour qu'ils rejoignent cette initiative afin qu'ensemble nous menons le combat pour la libération de notre pays et le retour de l'île comorienne de Mayotte dans son ensemble naturel. Jusque-là, nous vous donnerons rendez-vous dans les jours à venir pour poursuivre et amplifier le combat, car il est certain que nous sommes loin d'avoir atteint le sommet espéré. Vive les Comores unies, vive la démocratie et vive le progrès dans l'unité et la réconciliation. Ntsikubera naribawe fatiha yaho wandru na wadhukuru wa mwandoni wahe le conférence de presse inu, wananyasi, ikao waka harimwa embwana inu, no waka ma victimes waheze répressions différentes zaka harimwa Komori. Nareshele mwananyasi Dramsi. Ah, oui, oui, oui. Donc, riwape fatiha wontsi pia, apvo mwandzo nivumbuwe le journaliste Hadji Hassan Ali, emwatru Dramsi, Said Djambaye, Said Mikdash. Mikdash, Wanaidi, Ali Walidi, Ali Ngaya, Said Adam, wontsi pia, hao wontsi pia. سيد الأولين الآخرين شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. وسخرنا كل بحر ورق في الأرض والسماء والملك والملكوت والبحر دنيا والآخرة شر كوت كاف عين صاد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا ونعم المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. Fatiha inu, inu yo yandisa usiku wahe le 26. Non, non, là, je signe. Parce que c'est d'abord ceux qui ont perdu la vie du pays d'abord. Liste de présence ngena. Mushkili wadji. Emana wasi ngarimenya, ngaurizo ya karitiba dini.